Оццул вай махкахь, вай мохк табеш. Йоккха стага мецар кху чу ел, Марина, йистхила. Со хӀинца бен чу ца ваьллера. ХӀа, яцара. Ас субах, Рамзан. Права человека, и нах йоцурш яц, сера иштта ларъе йиш ю шу. Ю ас, и Чингиси, цун конторехь бац уьш, йоккха стаги, шу болх. Бекханни, цун контора ю-кх шайга. Цхьамма болх беш бу, уьш вовши каналаш тӀера пересылаться еш, публикацеш Ӏаш ма бай уьш. То есть это одна контора. Йоккха саг кху чохь юй хьо, ладугӀуш иштта. Юй хьо, мичахь ю? Хир яра дерриза, мичахь ю-кх из. Хир ю-кх из. Хьалхо чу иккхина яра, чохь дац, ник хийцина дац. Ас аьлча, юха раз ара иккхира. Дела, ма опущен, иштта, массо а. Чу ара йоккхуш дац, чу ара иштта. Алла, иштта, шен дага, иштта. Срывается де, шу, пал макияк бе кху чохь йоккха саг. Эй, нана, нана. Не, шен дага цхьа рес, шен тӀе памперс, это, ин цхьа вон дӀайстоьгӀна иштта. Быковать деш. Иштта круто на ТВ, да, иштта эр ваьлла. Вообще, представь, иштта опущенный там, мел и ю цуьнан цхьа сущность. Вообще цхьа дӀаелла хӀума дац цхьа. И диларш охьайихина, памперс чуьра и корта хьала ца Ӏош, ю чу ца Ӏош, бая, йоне. Ма, даржехь йо шу, ма, я, иштта йоло леццар, та шей Улитка, улитку ца до, улитку. Улитку ца до, Ибрахим. Цхьа пешка ма ю хӀара вообще, цхьа эфирехь хӀума ма яц яра. Ай чохь болх бийр бу аьлла, да, дӀаелли, цхьа Telegram-канал елли, царна дуьхьал. Пхи таг бен ца гӀуллу церан чохь, пхи таг гӀуллу хӀинца. Эфир ю, Ибрахим, просто олу я. Эфир ю 3 сахьтехь. Селхана чукхоьссина, дац? Делла Дала дуьхьал, бакъ дац, ас хьалха цхьа хӀума кхин хӀоттий, цхьа хӀума деза ас таг, эхь ду шуна. ЧГТРК теттина замдиректор эфир яц Telegram чохь, пхи таг ву. 3 сахьт почти эфир дӀайоьдуш хилла, 3 сахьт даьлча массо а хаьа оцу чохь. 11 таг ву, и 11 оцу чохь вовшах царех, царех виъ, короче. 11 къамел деш верг ву. Стукачок. И 11 къамел деш верг ву-кх шайн, ЧГТРК белла, представь, полностью схьагулвелла. Кхин вообще, просто ойла еш ас бала. Половина. Терго еш йоккхо, цӀахь беш йоккхунга дуьйцуш ладогӀа, нахана хӀара оьшуш ю, ма, хьамо терго еш ю, ма. ХӀо чу баьхкича, йимал, хӀара движение йийцаш, тӀаккха йимал нах метта бовлуш дерг ду, метта, кхин вариант, то есть марш ву, то есть. Вай два с половиной бен вац боху аша хьадийцарехь. Ба. Ола да, вон чу я, лауно, два с половиной бен вац. Не, я ча два с половиной, вон аша хьадийцарехь, ба. А чё, сама, Дела да, ух, то есть, хьажа, YouTube чу кхоссина цара шайн эфир, Telegram чуьра. Начале пхи таг ву, где-то час-полтора дӀаяьлча, и ворхӀ таг ву, юха, уже конец дац, уже 3 сахьт гӀоьртина хенахь, 11 таг ву, 11 шайн ЧГТРК белхой бу-кх, представь, до Син Кавказа бохуш, Бельгера и хӀуми, хӀун яздинарг, цхьа хӀун яздина, цхьа хӀун яздинарш шайн и белхой ю-кх. Это, кхин цхьа а вац. Хьан чу дуьйла боху? Хьан чу дуьйла? Хьан чу дуьйла? Чу дуьйла боху? Хьан чу кхойкхуш бу? Аша адамаш дуьйцу хӀокху чу, вайн чоьхьа болу сийсара 222 бот чоьхьа валош. ДӀабаьхха аса уьш царна сахьта. А нах Кхин ду гӀай хьуна дуьйцуш интересный? Кхин интересный, и Ӏовдалш хилар хӀун ду гӀай хьуна, Фарго? То есть, хьовсийша, ИбрахӀим, ла ду гӀай хьуна, ла ма ду яц цаьрга, безам бац цаьрга, Ӏовдал хӀумаш дуьйцу те, массаьрга. Короче, селхана хьовсуш вара ша, бах, йоккха стаг ду дуьйцуш. Ша хьаьжжера, бах, мониторить еш ву ша. Аса радио Маршо TikTok чохь, эфир чохь чу а ца бовлуш, 1600 стаг вара, бах, ладугӀуш. А эфирехь 160, 150 стаг хуьлу. Аша муха ду цаьрга ла? Представь. Иштта ю-кх, хьерайо. И ши стаг, ах стаг, уьш ву. А массо а хьежа а хьоьжуш, Ӏаш ю, тӀаккха доги хӀокху чу баьхкаш бу, кхин цхьаммо внимание обращать еш тера дац. ХӀокху чу оьккхуш, цхьа ара оьккхуш, чу оьккхуш, ара оьккхуш, иштта Ӏаш ю-кх уьш. Шакалаш. ХӀинца хьайогӀур ю хьуна, йийца ма хьайогӀур ю хьуна, хьагулур ю хьуна. Буратино, Хьакхайкхийша. Тахана цхьа передаст вайтина хилла цара оха чу, передаст де аьлла. Ӏуьйранна. И передаст стенга ву те, юха вогӀур вай те? ИбрахӀим, и ала деза шуна, передаст ву-кх, да, передавать деш ма вай. Иштта хьал ду-кх тозан, тахана Ӏуьйранна шеф ву. Вайтина ша аьлла, цхьаъ вена хилла кхо чу, Сарле канал дӀа Муха хета? Делан да, ве? Цхьа передаст вен. Делан да ду-кх, Делан да ду-кх. А цкъа олахь санкцеш йийр ю шаьш боху. Суна хӀун дийр ду? ГӀур ду-кх. Цхьа слов хилла йиц. Шайн салпал вовшах тоху, шайн эфирш чохь цхьаберш чуьра бахана, шайн студиш чуьра салпал вовшах тухуш бу аьлла хезна суна. Вайн цхьа ден, шин ден чоь ца ваьллера, хӀокху яккхий измененеш ма ю шу. Ца хилла, ваийтина ву ша, ша дӀаала бен веана вац аьлла, дац, представь, оцу чохь запись ю, тӀаьхьа вой, шу гулде ладугӀу ду вай, ву. Ша передаст бен ваийтина ву, просто шекара, хьал да передаст ву-кх ваийтина. Муха хила? Дера иза дӀакъовла тӀаккха, шу лелайо. Дийнахь буьйсанна кху чохь. И хабарш дуьйцуш. И хаза хӀумаш тӀе ца воьдуш бан, ши чой бал бар, хаза хӀума ду боху. Цхьа оьзда мел доцу хӀумаш дуьйцуш, да? Арбой. Вай, тӀедиллина ма дац, я букри, тӀедиллина ма дац. ТӀедиллина дала дац, ахь, короче, ас диллина кхузахь, и дуьйцучунна тӀе дац, ханчал, ду. ТӀедиллина дац, я, дукха, цӀий дукха, аьрш доккху дуьйцу иза. Иштта ма дийцала, хаза дийца ма дийца. ТӀедиллина ма дац, я, селхана баьхкина хилларг ца хаьа хьуна, тоза. Короче, Бекхан бохуш верг яц, ведущий оцу чуьра, ши декаргга чуьра. Цуьнга лоб вопрос дели, иштта хьан кӀант ИбрахӀим, хьан кӀанта, иштта хьан вешин кӀант, хьан вешин йоӀ яло гӀоьртича хӀун дийр ду аьлла, хӀун боху хьуна? Мет Дагестане дӀагӀо аьлла, дӀавохуьйтур ву ша, бах, муха хета? Ма гена хьожуш ву цо иза. Шен цӀа хьожуш ву. Ну, гена хьожуш ву. Пакистане хӀунда ца вогӀу? Дагестане вогӀу. Аха, аха, Дагестан, и Дагестан. Бангладеш, Пакистан, ма ю. Ой. Оцу вакхе хьалхаваьллачо лелийна ма дай, уггар хаза гӀиллакх ма дай, цо динарг суьйлаш дина доцуш санна цхьа. Суьйлаш тӀекхочуш цо динарг, дета? Суьйли баьхна бац. Вай цхьа тӀе лоцу, хьо ву-кх тӀаккха атеист, короче, ахьа, и хӀума тӀе, хьо ма вац, и тӀе лоцу, ша, вайшинна юкъахь хӀун разница ю, бах хьуна, бах, хӀун ю, бах. Хьо до виндеттег ладоьгӀуш Ӏаш ву, и ю бах вайшинна разница ю. А вай, и цхьа вообще хьовдал ду, Делан да бу. Вообще Ӏовдал ю, ша шу юьйцу ца хаьа. ТӀедиллина ма дац, тӀедиллина юха муха ду, хьан хьуна? Ас и пример яьлла ю-кх ас юха, хӀинца примерно шиъ ву-кх хӀинца нагӀо. Аса сайн доьзал и до хьан шича хьан йиш ю бохуш, кхин йогӀун бохуш, кхин до и доьзал. А вукхо шен доьзала и до хьан шича хьуна яло мегаш ю хьуна бохуш, кхин во. И хьалакхиъначул тӀаьхьа ас и хьан йиш ю бохучо и шен коьрта чохь дуьтур ду, а вукхо и ялор ма ю, и ю-кх разница. Эццахь хуьлуш ю. И поколение хьалакхиъна-кх. Ша борш волчо ялийкх пайхамар гӀиллакх ду аьлла, тахана оццул охьатаьӀна ду вай къам Нохчийчохь, шен хӀича ялий ша борш волчо. ТӀаккха вай хьовсур ду-кх. И суьйре московский хенахь церан муха яра иза? По Гринвичу яра. Хьажа дезаш ду-кх, я уточнить такая, ца дина, Ибрахим, главный хаттар ду. Ибрахим вара вистхуьлуш, стенго Ибрахима шен студи чуьра салпал ховш тухуш волчу тӀе ду вистхуьлуш вац. Кхуза, хӀу кхуза, цхьа тийсалуш, цхьа палка егош яра сан. Ибрахиме маса даьлча бара, хӀума элира цо тӀаьхьа. Цхьа вара цуьнга вистхуьлуш. Хьан уполномочить вина ву ша? И хӀу дара иза? Канал дӀакъовла, дӀатоха, хабар дӀатоха ваийтинарг вацара Ӏуьйранна. А, де, и хӀу яра, со даже кху тӀе хьажа а вац, хӀу яра цуьнан погонял? Делла дац, а суна хӀинца погонял хӀу ю цуьнан? Хьо вацара цуьнга вистхуьлуш верг? Вара, но со цхьа, цу тӀе хьош вацара со. А, всё, и погонял, за рулём, может. Полностью, короче, дӀакъовла баха канал, дӀакъовла шайн нийкъаш. И по московский время яра, муха яра, хан элира цо. Да, и маца дӀае еза хууш стага вуй. Юха цхьа чу веача ладогӀа деза, Рамштайн цхьа чу веача, да, час 54. Да, юха повторить ца дала. Шаддаг дицдала вайн, юха хьан чу вола аьлла, пушистикаш, хӀу чохь вуй пушистик? И передаст, хьан чу ваийта, передаст, хьан чу ваийта, и передавать деш верг. Ас нис бахьана, передаст. Олу цуьнан хьайта. И передаст юха ваийтийша. Хьаваийта, хьаваийта, хьатоха, и хабар хьатоха, а то хӀу дан деза ца хууш, со паникехь ду тхо кхуза. Замешательство ю полный. Европейский хан ю те, европейский хан ю те, или московский ю те, со вообще, со цуман ойла еш ву-кх со. ИбрахӀим, ара канал ю дӀакъовла аьлларг тахана? Ю, ю. Короче, замешка ца дина ду тхо аьлла, иштта хабар дӀатухий. Кхера ахьа шу бахьа? Не, кхерам вообще дӀабаьлла а бац. Суьйрса. Ӏуьйранна дуьйна эгочуьра совцуш дац тхо, Олег. Бункер чохь забурить ца дина. Иштта Ӏаш ду, короче. Короче, страх. Ӏе муха де хьан тӀаккха после такой угрозы? Шу майра нах ма ду. И хабар хьакхаьччахьана, вина бетта тахана вистхилла а вац кху чохь. Вац, вац. Угроза хила яц шуна, резолюция хила яц шуна, рекомендация. Вац. Вина бетта, цхьа жима зачистка ша кечлуш хӀума яц хьуна. Са жима дакъа лецира цу юкъе. Жима. Короче, зачистка шу кхуза дӀайолуш йолуш хӀинца кеста. Если что, ша йолу Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Оьшуш долу хӀуманна цхьа а проблема яц. Кхузахь вай Дала мукъ лахь, массо а вай болх беш ду шуна. ХӀан, меттиг Дала мукъ лахь. Дахир дац, хӀинца. Ну, цхьа, короче, ладно, юха тӀехь дуьйцур ду вай. Ахчанаш дахка, ахчанаш ду кхузахь лелаш. Проституткаш дуй, гӀаьспи. И цхьа маьждиг мах гира кхуна, ИбрахӀим. Юха хьалха тодеш хьан ду, и Да, на европейский лад где-то 50 лямов ду-кх иза. И сумманаш юй цигахь йийцина? Да. 50 лямов одна только мечеть. Шалинскийниг дара иза? Шеланиг. Так, это огромное. Ахчанаш ду уьш. Представь, 1600, представь, в общем, мел кӀезиг тоьш, ма боккха сумма, ма гӀада ду, а? Да, ну, цуьнан мехах хир дац уьш, Ну, уьш общем, ну, например, всё равно, да, центре дерг цул деза хир ду, вайлахь, потом хозюрташкахь цхьа иштта цигахь цхьа деш деза хир ду, юха цхьа простой цхьа ярташ яц цхьа, цигахь деш подешевле хир ду иштта цхьа, ну, примерно средний иштта цхьа лямов 20-30 хьалаэца мегар ду хьуна. И ша йолу вайн церан хьаелла езаш йолу цхьа репарацеш и пал буй, вот они вот так вот запустили, цкъа дуьххьара ваххабисташ кхоьлли церан, и бараевши разные, и террористши, бандитши, бандюгши. Уьш, короче, финансировать беш, разные Ахмадов вар, Бараев вар, цхьа хӀунедин Абдурахманши, Шабдурахманши. Короче, иштта удуговш, ца удуговш, иштта цига чу деча. Издательство Бадр, не Бадр. Короче, дукха копеек ю цара цига чу тоьхна, чтобы вай иштта полностью шайн кога кӀел дерзийта, вайх пехотинцаш, да. Ну, цунна всё равно вайца цхьа особый ненависть ю шуна церан. ГӀаьскхи буй, кто вот из них там за рулём, и простые гражданские, они тоже интуитивно понимают, что они в это говно скатились из-за нас. Только они не могут осознать, что не мы в этом причина, а ихняя долбаная русская голова, которая могла бы нормально жить и сосуществовать со всеми в мире. Вместо этого они вот хотят вот этот свой русский мир всем приносить, и чтобы все молчали, чтобы все полностью смирились с их, короче, действиями, чтобы они вот так вот хамски во всём мире со всеми людьми поступали, где хотели, там гадили, короче, иштта. И нохчаш от чеченцев по зубам получили конкретно. И вот это то, что у них сейчас вообще происходит с ними, это вот из-за того, что им вот там в своё время по зубам дали. Но они всё равно ца кхеташ, они не понимают, что если бы мы им не дали бы даже по зубам, всё равно вот сейчас в Украине им по зубам дают. То есть всё равно их вот этот русский мир, который они несут, там войны, вот эти всякие грязь, вот эту свою коррупцию, ну, в целом свой этот русский мир, да, с ним не хотят люди с этим мириться и во всём мире, чтобы они вот так вот это дерьмо устанавливали. И в этом мире нужно жить, сосуществовать с другими народами. И свою русскую говнистую республику просто создать, и в этой республике себе нормально жить. Если есть там оружие, если есть там экономика, если есть технологии, вот себя развивать, свой вот этот русский мир, а не пытаться вот быть империей, чтобы все вот мы великие, все под нами, наш великий русский язык, наш великий там русский дух, вонь, другими словами. Короче, Иштта дерьмо шух. Вот это дерьмо. И само оно не может нормально жить. Только они Украине своё вот этих, своё закидывают всяких смешных там. Да, они с голоду сдыхают, не могут нормально сделать в государстве какой-то среднестатистический, там, прожиточный, там, ну, зарплаты, какие-то условия. Вот постоянно со всеми этими ресурсами, представь, сколько они тратятся, вместо того, чтобы себе это всё, себе устроиться, себя благоустраивать, со всем миром как-то сосуществовать, какие-то, наоборот, полезные программы какие-то проводить там во всём мире. ИбрахӀим, ас хьуна, и Вендеттани пал елинарш бац, царна благодарность Чагатаркано объявить деш, и ролик яйтина он сал эфир чур, кусок. А, лички чу. Хьалата еши. Хьайн ла лата и, хьайн ла ладугӀа оьшуш хилла, да, то есть нагӀостан благодарность объявить деш. Бон. В открытую йогӀуьйтуш бу, да? Латум ца оьшу, оьшуш хьайн хуур ду хьуна. Ца иштта нагӀан юкъахь хьажа хӀума яц. Ям ю хьажа мегар ду, но просто иштта цхьаьна буй хаийта, кхин оьзда доцург дац, но йогӀун мегар ду хьуна хьажийта ладугӀийта, нагӀе ладугӀийта мегар ду хьуна, иштта цхьаъ хилар, благодарность объявить деш. Ехи яц, короче. Шу ду шу. Заранее хочу сказать, кхин гена валле хьо теман царна. Хьо мила ву ма ца хаьа суна, ма-дарра дийцича. Цхьа полный хьан данныйш ца йой суна, хьан цӀе ма хаьа суна, хьан цӀе ас кху чохь йоккхур яц. Дела реза хила хьуна. Аса хьаьнга боху, и мила ву, шуна хаьа шу ду, шу кхеттар ду, шу Дела реза хила хьуна, ахь и хӀума дарна. Ма-дарра дийцича дуй. Дела реза хила хьуна, юха тӀаккха догӀун. Дала Ӏалаш войла хьо, Дала цхьа цуннаш тӀехь нисса а войла хьо. Оцу хьайн кхетар хир ву, хьан запись хьуна дӀакхачор хир ю. Ахь динарг дуй, ахь динарг. Сотнями тысяч догӀуна нах буй цигахь Ӏаш болуш, ца баьхьана динарг догӀуна ахь динарг. Хьуна хаийта боху ас хьуна. А кхузахь хӀун ду хаьий хьуна? Кхузахь до хьо эцу позицехь вай, со хӀокху позицехь вай, дац хӀокхахь дерг, хӀокхахь дерг, бусулба дин сий дуй, и лардар ду кхузахь дерг. Кхетий хьо? Поэтому юха тӀаккха хьуна Дела реза хила боху ас. Дела реза хила. Ахь йинарг реально йоккха поступок ю хьуна ахь йинарг дуй. Ахь еана йолу хан юй цигахь, иза Дала меле язйойла хьуна везан Дела дуй. Эр ду ас вай. Со велаш бехк ма бу дош вахар. Алло? Мухаммад. Иштта хьал ду-кх. И хӀокхун хӀара мила вара? Виндеттица чучу тоьхна волу по терроризму, по экстремизму ву бохуш, кхуза Европе хьавеана. Иза ву. Цунна Аллах реза. Аллах реза хила боху. МостагӀий ма бай волуш, ИбрахӀим, кхетий? МостагӀий бохуш, кхетий? Да, нормально, хӀинца-м цӀа вахийта мегар ду цӀахь хаза. Вай, сразу и тӀе кеман дуьхьал баьхкина, Роллс-Ройс тӀехь дац, ИбрахӀим, дуьхьал баьхкина, вадин дилла йиш ю веш ву-кх, кхетий? Хаза Ахмат, хӀума а ял, джихаде дӀавахийта мегар ду-кх уже Украине, Аллах. Да, да. Франция. Нормально, чӀагӀо мегар ду-кх. Франция учитель вина гори, цунна улле сурт дӀатоха мегар ду-кх. Короче, типа, по терроризму иштта дацеш еш, хьаяхкийтина ма ю арш ниреш кхузахь, да, цкъа лохуш ву аьлла, дуй? Иштта хьайоккхуьйтуш, телефонный связь аьлла, тузикар, шмузикар, БелокуровгӀар, иноагенташ, там, кхиерг, ну, как классический церан стиль ю-кх, да? Кхетий шу? Цхьаъ а лохуш я цхьа а ма я, шайга цхьаъ ю. Благодарность ю-кх объявить еш. ХӀорш мел чӀогӀа оьгӀаз бойла. Бойли? ГӀали, Грозный, гӀала, Нохчийчохь Ӏаш болуш санна, Россия болуш санна, дог ойлуш бу-кх хӀорш, буй? Дика ду. Кхера а дина, и боьха мел дерг тӀелоцуьйтур ду бах, хьовсур ду-кх вай. НагӀост вац и Шишало мегаш ма дай бохуш, къамел деш. Тахана чукхоьссина аса, 7 сахьт дӀадаьлла, больше 7 тысяч стаг ву, нохчи ву, ша верг хьош верг, ИбрахӀим, цуьнан. Дац. Иза-м нахала ваьккхина хьуна вай тахана, дӀахецна хьуна вай. 7000 сов уже, 7,5 тысяч за 7 часов стаг хьовш, ша верг нохчи, 95 нохчи, ша верг нохчи ву, комментарий шуьйцуш верг, цуьнга хьош. Хьан оцу Абу-Кирилл сурт чӀогӀа бехке ду моьтту суна ша. ДӀахеца везаш верг, конкретно дӀахеца ву-кх вай. Дац, хьаваийта. И нехан санна цхьа хьалоьцуш, хӀитта чохь. Баракат тӀе дус моьтту суна хьан оцу аватаре. Дус, полностью охьадуш ду. Полностью охьадуш ду. Охьадуш ду цу тӀе. Хьайн де. Вот видите, письмо. И виндец дуьйцург, ца дуьйцург, цхьаьна чу гечдо, оцунна дац нохчийн маттахь комментарийшка хьажа чу вара, тӀаьхьа до. Короче, Роберт Де Ниро ю кхергахь, и полностью уже. Я. Ну, де, ца, просто чу вара комментарийшка хьажа, къаьда ду, хьайн де, хӀу ду, хьан хӀун яьдинарг бохуш, да? Короче, да. Конкретно, да, чу еччи кхо. Хе, хӀу канал лайла а дина шайн чу доттагӀа, милла а лайла а вина шайн чу виччи, просто ца дӀахецаелла долу хӀума дац иза иштта. Мел чӀогӀа Роберт Де Ниро дӀаветтара, иштта уже ца дӀахецаделча иштта хуьлу иза. Обратный эффект чӀогӀа луш ма ду вай къам, ИбрахӀим. Бадаг дийцла. И ду уьш кхоьруш. Обратный эффект. И цхьана хӀуманна тӀе таӀийна, латтийна, латтийна, кхерина, къахкийна, и адам, я субах лакхун, вай къоман хӀума ду-кх, и дӀа ца даккха луш ма ду, хӀара дерриг хьийзош. И дӀадаьккхичарна, кхин тӀом бан оьшуш ма бац. Оццул харжанаш йина, 50 миллион доллар ду, ма цхьа маьждигаш деш, да, примерно, харжанаш йина, годами 20 лет, короче, 25, 26 лет. Болх бина. И хӀинца тӀаьхьара йогӀу. Иза-м 90-й год, 87-й года дуьйна болийна вайн тӀаьхьара болх, да, вай юхе дахача. Мел дукха хан оццул йина йолу харж яц, юха в очередной раз пост цара йийр йоцуш хӀума дац. ХӀорш вай мостагӀий ма бай бохуш, охьахиънаш волу нах буй, хӀинца иштта цхьа хӀума а дина, пригодило хӀинца буьйсанна дӀа а лечкъина, метте цхьа зажигательный смесь кхосса, хӀара йохае, связь йохае, железная дорога е, диверсия е аьлча, иза а дийр долуш ма бу хӀорш, ИбрахӀим. Это, банднаш хьан чу хецна ма ю, разными, дасеш еш Россия, дац, левый. Хьан чу а кхиссина, хӀокху чохь агенташ болуш ма бу шорта. Ша йолу Тузик, Кутаев, Темишев, ша йолу проект яц полностью. Роберт Де Ниро хьагуча а ваьлла, иштта беха а елла, иштта пока живучий. Ша йолу и процесс сецлечу. Я, и ду-кх, и дан дан дезаш ма дай, каналаш дӀаоллайтина, хӀуъ дина, давленина, дан дезаш ма ду, хӀу ду, кхал ма бу. Оцеран хӀинца иш бац хӀинца. ХӀинца и совет старейшин, мовет старейшин, полностью комментарийш бу, дӀаоллина цара, ИбрахӀим, YouTube чу. Царна чу язъеш, къа де ма дай, дӀайоьллу хӀума ю шу, кхиъ ю шу, ша шари, кхиъ язъеш хӀума да. Бухара комментарийш дӀаоллина полностью. Вообще прямой эфирш буьйлуш бац. Это. И шаьш чукхоссуш видео бухара комментарийш дӀаоллина массара. И гуш ма ду, и мониторить деш, Ӏаш ма бу. ХӀара хир дуй хиъна, оццул ошибкаш йолуьйтур ма яцара цара. Цара массо а ког боккха-боккхача, шайн тӀехьа а, хьалха а гонда а минаш ма йоьхкина цара. ХӀинца юхавала меттиг яц, юха месаза волу, оцу тӀе буьйлуш дац шаьш, флажкиш тӀе а буьйлуш иштта. Пал хуьлуш бу-кх тӀаккха, дийца ма дац иштта. ТӀаккха кафирш буй, АллахӀ мостагӀий буй аьлла, и тӀе играть деш. ПАСЕ чу охьахиъна волу демократ вац, представь себе, ИбрахӀим. Ойла йой ахьа цу хӀуманна. Демократ ву-кх ПАСЕ чу охьахиъна, нехан меттанаш а да деза хьан, нах байа а беза бохуш, къамелаш деш. Рустам. Хезаш вуй? Хеза, хеза. Ас цхьа хаза TikTok чу цхьа видео яйтина хьуна. Абу Билал ву-кх хьо уже обсуждать долуш, сийсара хир долу къамел. ДӀавала! Вай дера яц, цуьнан шен дера ялане, а? Бехк ма билла аса. Ӏумариг кӀант аьлла яздина цо цигахь уже. А, яхьа, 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 яхьа. Короче, Абу Бидбал дӀаяьккхина яьккхина? Да, дӀаяьккхина. Ну, это видео Ӏумариг кӀант аьлла яздина ду цо. Хьажа, муха объяснять, муха до, если что, хӀотта мега ду шуна кху чу. Йолкъ хилча Ӏумарий йоӀ ца хуьлий нохчийн Ӏедалехь? Ас ица ИбрахӀимна дӀакхуссий, цхьа воху шуна. Дера ву Сулейманов. Дагестанехь массанхьа оцу бидукъахь хилла волу. ГӀаьскхи журналисташ, гӀаьскхи, короче, цхьа блогерш, гӀаьскхи кхузахь шпигунаш. ХӀунда аьлла он ветеран двух войн, къоман сий, два сальто, короче, с разворотом, цхьа хӀунда аьлла бохуш. И хӀун ду дан, я не пойму вообще. ХӀинцалц массо а Ӏуьргара обсирать беш, исламисты, джихадисты, хӀунда аьлла бохуш. Массара ара чохь массо а Ӏуьргара дац, массо а гӀаьскхаша. Не, интересно, хӀун ду хаьий хьуна? Сепаратисты хьалха мероприятие хӀума йича, да? Там, по Австрии, там, гӀечана. Сепаратисты провели мероприятие, ичкеристы. Язуш бу. А Будулайк шина йолу мероприятие яц, марха дошчий, цхьа разный, короче. ХӀунда аьлла нохчи, чеченцы провели мероприятие, Рамадан, короче, хрен, хӀунда аьлла Рамадан бохуш. Представь, хӀара ша йолу ИГИЛ яц, хӀорш чеченцы бу, а нохчи хьо цхьа, короче, знак вот этого, каких-то там событий исторических, а государственных мероприятий у меча из-за сепаратистов. Вот чур говнюки шу и Радио Свобода, и там вообще ша яг бидагӀ юьзу хьалуьзна ю хӀара. ГӀаьскхех дуй. ИбрахӀим, ас дӀаяйтина хьуна видео, ас дӀайолалле аьлла суна, хьо дӀаволучу хенахь, вай къомах болуш цхьа нах бу боху хьо, Абу Бидбал, хьо нохчийн къомах вац, хьо нагаец ву хьуна, дац, нохчийн къомах дац, ма дийцалахь, со нагаец вац хьуна, дац. Со нохчи ву хьуна. Так, хӀинца латош ву-кх. Манипуляциш ю боху еш ерг, да? Манипуляциш ца еш, хьадийций шаьш, нах яц шу, да? Цхьа манипуляци яц, хьан деш стаг хӀоттийра ву, да? Иза гайта хир ву. Эс как раз таки ца гайтира цо. Ца гайти, ца гайтина, и вай гойтур ву, и дойча, ИбрахӀим, чекхъяьлча, и воккха стаг гайталахь, сразу. Я схьавоуьйтур ву, переслать хьан юххехь вацахь. И абар бохуш верг вац, и чекхъяьллачул тӀаьхьа. Ай, оцо ма чӀогӀа доӀа дора. И чӀогӀа ма боьха дӀахоьцу, цо хоьцу, а? ЙогӀуьйтуш ма ю, иштта йогӀуьйтуш ма ю цара. И дӀаваьккхина ваьккхиний, Абак, Скорострел ву ма. Почти до конца уже ладоьгӀна дела кхин дӀа ца хьаьжира со цуьнга, но ва ца гайтина цо однозначно. Гайта веза, тӀетоха веза вай. Юха-юха и шича ялор дуьйцуша, тӀехбеттамаш бан гӀерташа, вай динан мостагӀаша, вай къомах болу динан мостагӀаша, вай мотт буьйцуш болу, цара дуьйцуш долу хабар ла а догӀийтина, тӀаккха цунах лаьцна и хьадоссуш дистхуьлу вай. И дӀабаккха ас хьоьга. Хьайн девешин йоӀ ялар муха хета хьуна бах? Вай нохчийн къомехь догӀуш ца хета, вай Ӏадатехь догӀуш ца хета, в чём проблема? Муха, со хаза гӀиллакхех цхьа гӀиллакх долу нохчийн къомехь догӀуш муха ца хуьлу? И хӀун ду хьан дуьйцург? Къаьмнаш разные ду, къаьмнаш. ХӀа, дац, къам юкъера дац, бусалба дин юкъера хӀума ду, и хууш вац со, вац. ХӀокху меттехь хӀилланаш ду цара лелош, ца хуучунна. Иза къоман гӀиллакх дац, иза дин чуьра хӀума ду иза, и хууш вац хьо, ваций бохуша. Дуьйцуш ма ву со, а? Къаьмнаш разные ду, хӀора къоман шен-шен гӀиллакх. ХӀа, хӀа, къаьмнаш юкъа дац, къаьмнаш бусалба дин ша дерг цхьаъ дуй? Ма база вега хоьттуш вац хьо, со хьуна объяснять де. Давай, дийца, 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 дийца. ХӀора къоман шен-шен гӀиллакх ду. Къоман догӀург, ца догӀург ду. ТӀаккха бусалба дин массо а къаьмнашна общий деана ду. ТӀаккха хьуна цхьа рамкаш ю иза бусалба динан дӀахӀиттина. Вот это можно, вот это нельзя. ТӀаккха шен къоман юкъахь догӀуш дерг леладо, ца догӀуш дерг ца леладо. Никто тебя не обязывает. В чём проблема? Собар дел, тӀаккха цхьа хӀума хатта, цхьа хӀума ду, нисдо вай. ТӀаккха и хӀора къомо шен луург дӀа а доккхуш, иштта лело мегаш ду-кх и бусалба дин, дуй? ХӀокхахь юха а ца кхеташ санна дуьйцу цо, тӀаккха хӀора къомо шена дезачу агӀор лело мегаш ду и дин бохуша хӀилланаш лело цара. Мегаш дац, АллахӀа тӀечӀагӀдина делахь. Делахь а, шича ялор иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, динера аьлла, иза дан деза аьлла тӀечӀагӀдина фард дац и, я суннат дац иза. ТӀаккха суннаташ И хӀун ду, и хӀун ду, хӀинца пайхамар Представь, суннат дац. Представь, Да хьо хӀун деш а шу коч ю, ам, коьрта пайста а тиллина, и чоьш дӀа а яхийтина, дац? Динiro, динiro, конкретно, вообще, массо меттехь, и динiro ца кхочу меттиг ца йисна хьуна. И чӀогӀа И хаттар шо, канал дӀаолу ца алар, бехк бац ван, бе. ХӀара Роберт Де Ниро жамаӀат ю аьлла, цӀе дӀаяхийта еза кхин. Роберт Де Нирович. Де Нирович, бу-кх, Де Нирович. ХӀара вообще хадар ду. И коччо хӀара хӀун даха Ӏаш ву, ИбрахӀим, представь, коччо вахийна кхара. Иза суннат ма дац, дац и? ТӀаккха хӀун вадис, коччо вахийна кхара. ХӀинца полностью отползти деш бу уьш. Вообще по-страшному. Шаьш закопать дина хӀинца с годами. ХӀинца дӀагойту вай. ТӀедиллина, ца диллина дӀагойту вай хӀинца, тӀе хьадиллина. хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьлча, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар бу. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу омра Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. ХӀокхо дуьйцучун бӀо, хӀокхунна я не пойму уже, хӀара атеист вуй? Оцу Ӏелам кефир ву, Ӏелам нах иштта бина аьлла бохуш. Цара буьйцуш берш мила Ӏелам нах бу те, интересно? ТӀедиллина дац бохуш, цхьа Ӏелам нах охьадиллина ду, цхьа а хӀума дац бохуш, оцу пал буьйцуш. Милох бу те а царна карош болу Ӏелам нах? Кху чу вай ца гайча, витина а ма вац. ДӀагӀур ду, ладо. Юха-юха и шича ялор дуьйцуша, тӀехбетта. Юха. Къаьмнаш. Хьуна цхьа рамка ю иза бусалба динах дӀахӀиттина. Вот это можно, вот это нельзя. ТӀаккха шен къоман юкъахь догӀуш дерг леладо, ца догӀуш дерг ца леладо. Никто тебя не обязывает. В чём проблема? Короче, по масти, по масти ду-кх и. ТӀаккха и хӀора къомо шен луург дӀа а доккхуш, иштта лело мегаш ду-кх и бусалба дин, дуй? ХӀоккхахь юха а ца кхета санна дуьйцу цо, хӀора къомо шена дезачу агӀор лело мегаш ду и дин бохуш, хӀилланаш леладо цара. Мегаш дац, АллахӀа и тӀечӀагӀдина делахь. Делахь а, шича Говнюк. И бусалба дин полностью, и бусалба дин полностью пайхамар мел лелинарг ду. Говнюк юй? Пайхамар лелинарг дуй, иза ду бусалба дин. Бусалба дин хьуна дезарг юкъ-юкъе хьа а дохуш иштта дац. Ша йолу сунна юй, иза цу юкъе ю хьо. Ахлу сунна ма вуй хьо. Ахлу сунна. Хьо караимит вала, тӀаккха понятно. Хьайн луъча дӀа а хьа а тешаш, или хьо шиит вала, цхьа шиитский шайн хьадисаш, имамаш, цара бохург деш дӀавуллиг. Ахлу сунна вал джамаӀа вала хьо. И сунна леладан дезаш ду. ХӀара тӀархьовзош ву-кх вуй, ИбрахӀим? ТӀархьовзош ву-кх? ХӀа, хӀинца хӀокхо иштта, хӀунда яйдина иштта? Ца кхеташ санна багӀий цара. И ца кхеташ да дац. Кху дуьнен чохь ши къам бен дац аьлла билгалдаьккхина ма ду, бусулбаший, кхидӀа берший. Всё, а кху къаьмнийн хӀун юьйцу кхара йийца? Аш шу Ӏадат хьаладаьккхича шу шарӀехь иштта ду, тхан Ӏадатехь иштта ду, тӀаккха шу Ӏадат Дела ву боху цо. Иза ма ду, и хьоьга хьан вешин кӀант вуй, цо тӀе а веана, эр ду, дада, аьлчи, ахи, хьо цуьнан деваша ву, цо хьоьга ахи эр ду, салам алейкум, муха ву? Иштта хьан йоӀ хьаеийта положение ю кхузахь еш. Ахьа тӀаккха хӀун дийр ду, шарӀал Ӏадат хьаладоккхур ду ахьа цигахь? Говнюкаш просто шаьш закопать дина аша. ХӀора шаьш бац и хьехамаш беш, дас-нанас бохург ма де бохуш дуй? Дуьйцуш бац уьш? Да, вукхо шарӀехь шена яьлла мегаш ду эр ду. Хьаяйтал, ай, аша дан билахь, хьаега. А ахьа цуьнга эр ду, хӀан-хӀа, сан Ӏадат шарӀал лакхахь ду аьлла. Вот так, что ли? Да-нана иштта далахь, вуьшта далахь цаьрга ладогӀа меги, ца меги бохуш, цхьамма хоьттуш долуш вукхо хьехам беш ву-кх. Дас-нанас, деги-ненги ладугӀуш ца хьо, значит, и дас-нанас хьоьга гӀиллакхехь де баккха, вукхо бах ас бусулба динехь, суна мегаш ма ду бах, дас-нанас бах хьуна яло мегаш дац бах, вукхо бах суна бусулба динехь мегаш ду аьлла ял ю-кх. Иштта хуьлу-кх цунах. Не, тахана мегаш дац и, кхуноле мегар ма ду иза. Обороты потихоньку наберёт. Дера дукха эццахь шиъ случай къайлахь хиг ю, юха аьлча гучудаьлла эццахь дийцаш хиг ду, юха порядке вещей дӀагӀург ду кхунна. БНН-е хоьтту оьший бохуш ву-кх цхьа эццахь хоьттуш. Цхьа Ӏилманча ю боху, цхьа гезаре. Дас-нанас иштта хӀара иза важа баха цаьрга ладогӀа оьший бохуш хоьттуш ю-кх, вукхо хӀа ца оьшу бохуш дуьйцуш ву-кх важа. Цхьа-шиъ случай къайлаха уже йолуш ю, хӀокху ша вуьшта девешин йоӀ яьллина, Ӏин. Со тӀаьхьа ца кхойкху, хӀун ду хӀинца, тӀаьхьа-м кхера со, просто бахчунна ас иза. ХӀинца Абу Бидбалс хьадийцарехь, и пайхамаро дина долу хӀума лело оьшуш дац, цо дина долу хӀума, и хаза гӀиллакх дац, и нийса кхетий хьо положение, дац, и лело оьшуш дац вай. ТӀус санна ара и кхин бусалба дин чу гӀо а дац. Аса тӀечӀагӀдина дац бах, иштта марха кхаби аса санна, тӀаккха чо цо динарг муха даккха дӀа? ТӀаккха собар де, тӀаккха собар де, и хьуна хьанал цуьнца дӀавижа хӀунда мега хьуна, хьайн шишица, со тӀаьхьа ма ца кхуьу оцу положение. Оцуьнан меттавала, собар де, оцуьнан меттавала хӀунда мега хьуна тӀаккха? И мегаш ца, и дело и дийш ца. Оцунна тӀехь кхин вайша со тӀаккха. Двойной тӀехь кхин вуьйш дац, двойной. Ӏадаташ хьалха. Я, Ӏадаташ уже хьалха долуш хилча, уже ас хьокхуш вац-кх ас цхьаннахь. Вара вели. Вара вели, ас зийр ю хьуна ролик, Абу Бидба, дац хӀинца, как раз Делан къахетам бу, хьайн Делан да ма боьха вогӀуьйту хьо хӀинца, дац. Ма вай цунах мел боьха приход тур ю, хьай шуна, и хӀума цо йина бахьана долуш, дац, дӀавала, вообще къа де ма ду цо динарг шена. Дальше хьовса вай, дебилок. А, дӀаяхийта, бля. Ӏадат шархал уже хьалабаьхна метташ ду-кх, дуй, хьовса? Ду уже хьалабаьхна, всё, хьай полный разрешение хьаелли кхойнин тӀе. Фатхьай полностью дӀаваьхна. Алора. Иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, динера аьлла, фард дац и, я суннат дац иза. ТӀаккха суннаташа масийтта декъе декъалуш ду бохуш, Ӏеламнаха хьадуьйцуш ма дай, я хууш харц дерг дуьйцуш ву иза, я кхоччуш тилар чохьа, шегахь йолу жахӀлал бахьанехь тилар чохь ву иза. Суннат ду, сунна ал-муаккада, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цкъа а юкъара ца дуьтуша, Дала Къуръан чохь де аьлла тӀедиллина фард и дацахь а, пайхамара гуттар деш хилла долу, тӀечӀагӀдина долу суннат. Масалан, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дарийла хуьлийла иза, иштта кхидӀа долу суннаташ ду. Ас-сунна гӀайру муаккада аьлла. Иза цхьа тӀечӀагӀдина дацахь а, пайхамар, алейхиссалам, в основном деш хилла ду иза, делахь а, гуттар деш хилла дац цо цул хьалхара долу важа суннат санна. Цунаха а, вукхунаха а, хӀара ял хир ду шуна, хӀара дича аьлла билгалдина, суннатехь вахь биллина бух бу цуьнан. Ас-сунна мустахьаб. И сунна ду, пайхамар, алейхиссалату вассалам, дича дика хир ду аьлла билгалдина ду, цунаха а ял хуьлуш ду, делахь и Ӏаддичи къа хуьлуш хӀума а доцуш. Царах цхьаннах дац, пайхамар, алейхиссалам, ша оцу къомах хиларе терра дина долу цхьа хӀумаш. Цхьана меттехь бух бац, и Ӏеламнаха хьадуьйцуш дац, масала, цо шен шича ялора, иза тӀечӀагӀдина, оцу суннаташаха цхьа суннат ду, и дича ял хуьлу. Просто, хӀунда аьлча, наоборот, юххериг аьлла, иза гӀолехь ду бохуша. Иштта дуьйцуш ду иза Ӏеламнаха. ХӀинца просто Роберт Де Ниро яьлла цаьрга уродши, движениши, уьш уже подтвердить ма диннехь. Фу яр са иза, ну, медицину. Так, это доселе, короче, наоборот, юххерниг яьллачу гӀоли долуш, такая корова нужна самому. Ещё раз, суннат ламазаш цо дича дика дарий, цхьа хӀун аьлла дарий, суннаташ ца деш берш, хӀокхара хӀинцалц дийцинарг дуьйцу шуна ас. Цхьа хьайнех цхьа зуда хилла, маре яхана. Хьалха беза, хьалха беза, хьалха. Хьан чо ма диш компенсировать дина, хай шуна. Просто и ша йолу оцу чохь юха-юха крутить деш. И зуда маре яхна. И зуда маре яхча, цуьнан марстхой буй, Уьш шаьш суннат ламазаш деш ца хилла-кх, иштта фарз ламазаш ду. ХӀара реза ца хилла, хӀара суннаташ ма ца до. Я ас просто представлять до иштта. ХӀокхунна хӀун бала бу, церан суннат ламазаш до, я ца до, ша дан дезарг дичхьана дац. Делахь, короче, хӀокхара иза, и уггар галдаьлларг, Ӏовдал дерг иштта хьа ма ву. ТӀаккха вора иштта реза ца хилла, хӀара суннат ламазаш, иштта хӀунда ца до туда-сюда. ТӀедиллина дац иштта фарз бен, иза ваза бохуш. ТӀаккха хӀара, короче, пал бу, хӀара суннат ламазаш ца до. Яха а йоьду, Ӏеламстага, моллин, имаман тӀе цхьана тӀе йоьду, ваш иштта, иштта положение ю, хӀара суннат ца до, иштта йоккха пал ю, чо иман гӀийла ду хӀара. Ша хӀун дан деза аьлча, хьанехь цӀа яхьа йиш ю хьан аьлла ву. То есть суннат ламазаш деш бац и марсхой, там, цӀийнан да, маьрша, терс Ӏаш валахь, мара да. Иштта цунах бахьана хилла, короче. Шен цӀа яхьа йиш йолуш ю бохуша. Оцу хӀуманашца мозгиш компенсировать деш бохуш. То есть и суннат для красоты даийтина дац, и суннат леладан дезаш ду. Ахьлу сунна вал джамаӀа. И пророк, цуьнан шадолу суннаташ, уьш леладан даийтина ду бохуш. Ну, это даже не важно, это даже не важно, даже и суннаташ леладан, ца леладан, суннат дуй иза? Сура Маида, аят я не помню, там сказано о тех, кто запрещает то, что дозволено Аллаху. Аллах то, что дозволил, если ты запрещаешь, вот о тебе там сказано, хьо кафир ю. Аллах хьанал динарг хьарам деш берш. По-моему, жоьжахатин цӀарца, короче. Иза хир ду царна, таӀбир. И шайна дагадогӀучо дагадаийтина ши аят. И у нас что получается? Ещё раз. Хьан вешин воӀ вуй, иза хьан неӀарг ву. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, вассалату, вассалату, вассалат. Оливье и Цезарь хьожа вера. Короче, кхечу вехкан нерса там туда-сюда ули. Ахи, и хьан йиӀиг юй, и хьан йоӀ юй, иза, ай хьан яйтал иза? Олу. Цу метте хьо хӀун дан воллу? Аллахь царна хьанал динарг хьарам дан воллу, я не пойму, труболёт. Хьо Ӏадат хьалхадоккхуш вуй хьан? ХӀинца сетта шу пушистый, масети. Абу Билал цхьана ву-кх хьалхадоккхуш Ӏадат. Представь, мел бич муьйх. Представь, коч чу йоьхна, лечу Абу Билал ву. Представь, полностью коч чу йоьхна, багахь сивак йолуш, короче, чухула шарбал йолуш, короче, по сунне, къаьхьа де, и зож, короче, суьрма хьаькхча, шен нормально бӀаьргаш иштта къерза а деш лехча волу. Кхунна вешин кӀант тӀе воккху, салам алейкум. إن الحمد لله ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. السلام عليكم ورحمة. Всё, всё, и йоӀ, короче, дӀавуьгуш ву ас иштта, хьан и тхойша вовшах реза ду, туда-сюда олу. Представь, хӀара суьрма иштта дӀа хьо кхин бӀаьргаш тӀера. Вай Ӏадат ду, короче, Вай Ӏадатехь ма дац и, кхокхо олий да. ХӀей, цӀемаш тӀе иштта ма аш хьо кхин, суьрма иштта дӀа хьо кхин. Да, бӀаьрг тӀе оьгӀаз воча, хьацар тоьхна, да? Хьацар тоьхна, суьрма иштта, вай я йолу, рес, иштта, хьала а хьо кхин, да? А хӀун дуьйцу вай, Ӏадат? Лекхо ма ду, а хӀун дуьйцу иштта? Ӏадат хьалабаьхка дезаш ма ду, Аллахь магийначул а, суннател а, массо а хӀуманал. Представь, ма чӀогӀа интересный картина ду хӀара, да? Не, со бу де, до Шемилс аьлла, со тӀехь кхуьуш болх бац цара аьлла, да, цара Къуръан тӀехь дуй мега бохуш, да, иза хьал ду кхойнин тӀехӀоьттинарг, йогӀу дац обратно. Это, хӀинца хӀокхо олу кхин, амма бу, вот, ой, лейша, цума ца, даьчча ца, а ву халат тоьхна. Я аьлча, и ша дерг лелош ву хӀара, да, и суьрмаш ю шуна, йогӀу кара роза ю букет. Там мел, шичо. Раз аьлла, и вай нохчийн Ӏадаташкахь дац, кӀант, ахь хӀун юьйцу олий, и лерг юххе тӀе ву-кх шен вешин кӀантана, ИбрахӀим. Представь, иштта оцу тӀе кхаьчча-кх вайна. Стабильно лелош ца хилла бах цо бах. Нана ма ял 11 зуда аьллина. Исс йо кхаьччун, массо а кхин хан хиллехь цо кхин а бархӀ ког бер олуш. Иза цо постоянно лелош ца хилла, цундела иштта чӀагӀдина дац бах цо иза. Шуьга ладугӀучарна эга а веш, салат шу Ӏаш ву-кх со. Вообще, кхиаман ахь. И Абу Бит бала аравелли хьо, ненчуьра, дац гӀаккхал. И Ӏабаташ соблюдать дан деза бах Абу Бит бала, Билал вац цо, виндет, хьо хеш вар вацар ца хаьа суна. И нохчийн Ӏадаташ соблюдать дан деза бах цо. Дан дезар тӀе мо, ас шаьга аьлла дуккха ма ю, ас конституци тӀе мотт хьоькхуьйтур бу шуьга. Машалла, ма чӀогӀа конституци ду ца хьовал бу. Коран тӀехьа хьокхуш, конституци мотт хьокхуш. Жамбулат, цара кхекхос деза бохуш, хӀинца цхьаьна тӀе кхочур юй? ТӀехьа хьокхуш, собар дай, собар дай, собар дай, хьажа. Ещё раз воссоздать то, что ситуация. ХӀинца хӀара Абу Бедилла зувар мила ву, хӀара ву лаьтташ. Шорта йиш йолу посуда. Короче, хӀу ю иза, бӀаьргаш тӀе хьаькхна суьр ма йолуш, цӀе маж тӀе цӀе басарт йолу. Халат ю, халат ю тӀехь хача. Да, полностью коч а ю, лертол тӀекха а ю, коч ю тӀе ю. Короче, лаьтташ ву-кх иштта араваьлла. Разный аскараш деш, цара, неӀарга. Ну, раз аьлла, дӀатӀевахча, гена ваьшши кӀант хӀу билай иштта. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ومن شرور ونهدي نعوذ بك من الناس، короче. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، شيخ. أخي، иштта, короче. Так, собар делай. Короче, хьан йоӀ ю, и йоӀа хьаэца еза. Короче, йоӀа тхойшиъ реза ду, Аллахь ву, магийна ду иза пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шича ялийнера, шен йоӀа шен шича яхийтинера, юха, иштта шичой вовшах бах беш, иштта дукха меттиг шу цигахь юха аят а ду. Суна магош сура, 33:50, 33-я сура, 50, иштта, короче, хӀинца хьаэца еза, ахи. Олах дац, и Билал иштта лаьтташ волу резко хьацарт ван дац иштта. Суьрма бӀаьрг тӀера дӀа а хьокхуш дац иштта. Собар де, иштта Ӏадат лакхо хьаладаккха ма деза, короче. Алла иштта, Алла бохуш шу. Вай Ӏадатехь ма дац и тайпа хӀумаш, аьлли? А, иштта картина дукха дуй цигахь дайта? Абсолютно и ду-кх, Ибра. Вай хӀинца и ма-дарра, и кас нохчийн маттахь объяснять деш ду и гӀуллакх. Шен лаьа дила, дила, делха, делха. И ситуация Главное, отрывок ладугӀуш, срезать дина, шен подписчикашна раскрывать деш ма вуй ас, кхета шу? Догуш ма ю команда, хьаен, мет аларм, аларм аьлла, дац, кхетий, аларм аьлла, хьаен, до хьалоьцуш, хьоьжуш нах, хьаязъеш, гу комментарий гуш ма ю царна, да, цара хӀу биг бу, хьайн ден хӀун яа динарг гӀой бохуш. Ма ду эцу язъеш комментарий. Юкъ аз бахьа. ХӀара хӀинца, короче, юханехьа оцу Ӏадат тӀе догӀуш ду-кх вай, положение. Юха догӀуш ду-кх вай. ХӀинца Абу Билал нохчийн Ӏадат вецар, молли. Хьайо, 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 сабр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. БатӀал Шишанеш. Джихад дӀакхайкхадайтиш вайга. Джихад. Цхьаъ мо камера хьалате. ХӀа, вай Ӏадаташ, вай Ӏадаташ, вай Ӏадаташ кхойкху йиш йолуш дац, вай Ӏадаташ ду вай, дордан дезаш. ТӀебаьхкина хьешаш тӀедахчий, хьошалгӀа хӀума, хьо тӀевеана хӀусам ларъян езаш дуй, кхайкхо йиш яц хӀинца. ДӀадаьлла а дуьйцу, всё. Молли, вай ладоьгӀнарг молли, важа, вай цӀахь хилла волу, аша чу яьллина, аша видео таса езара цунна. Цунна-м дийр ю хьуна вай ца магатте, полный форшманут вир ву-кх ца магатте. Полный, да? Приход тухуш, ну и конкретно. Как вы допустили его? Не вели казнить его, ну и ца магатте, цунна. Цо шена къаннел сан пал бикъ, и полностью аравели-кх чуьра, да? Вообще, не, кхара дуьйцург просто ладогӀийша, хӀун аьлла, короче, иза просто суннаташ бен ма дац, цхьана Ӏеламнаха. Дичу дар, дичу дар. Наоборот, шича аьллар, волий долуш, юххерниг аьлла бохуш, иштта положение ма ю цигахь лаьцна. Алло. ХӀинца просто жима задний яьлла цаьрга уже, ца магуш и ша йолу инцестник ши пал, короче, медицину полностью заьӀап нахе гуча а бевлла. Ну, лелош дон, азам, хӀу яра, бербераш бохуш берш бац, цуьнца цхьаъ балхахь цара шаьш. Уже дама динне сосватать дина хила бах цунна, хьан дийцарг бакъделахь. Шича царна дац. Ну, вайна гина яц. Короче, и пал бац, Абак. Уьш хаза нехан санна галбевлла-кх, шаьш хӀун юьйцу ца хууш, дац? Вообще дӀахецна-кх цара. Цара дуьйцуш долу хӀума шаьш хӀун юьйцу ца хаьа. Фатхьа ву царна гойту веш юх-юх. ХӀунда аьлча цхьа жима Аллах иман чу баккха бойла уьш. Уже Фатхьа гойтуш. ХӀорш вообще вай переборщить дина шуна. Вай переборщить дина шуна. А, вай уже переборщить дина. Галлилхина лилхини, галлилхина лилхини, гал ихкхи. ХӀорш вообще хӀинца кхайна полностью вовше майре а буьйлур ма бу. Нава боккхур бу. Хьая халат туьйху, вахе, ца Ӏадат дуьйцу, хӀара, просто оле я, халат туьйху, коьрта йовкъ тиллина, вахе. Просто вообще олеш, хӀинца ши бутт, кхо бутт хьалха. Кхин хьалха дерг дуьйцур дац вай. Шайн жизнь, шайн коьрта чу ца делкъаш, оцу наха Ӏадаташ дуьйцур ду аьлла, деъний? Дера ца ден суна-м лично. Яра окху ден тӀе долу ду, я аз иштта хилла а, хӀун дийца? Цуьнан биографи хьайича. Нохчалла мунафикалла ю-кх бохуш санна дац, дац? Нохчалла хӀун ю бохуш. Собар де. Дац къамел. Собар де, хӀара гойту вай царна. Машо. ХӀара ву. ХӀокхо Аллах иман чу баккха бойла хӀокхун гӀойнца. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхо Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. ХӀара ву царна юх-юх гайта. А, хӀинца, хӀинца. Цуьнга, тӀа хӀинца иза галваьлла хилла хили, хӀинца кхара хьадис Ибрахим. Иза галваьлла ву-кх. Цо дуьйцург бакъ дац хӀинца, дац и? Со нийса кхеттий ван? Ну, вообще, буьйху хӀумаш хилла хӀорш. Со тӀекхуьуш, Пал, бац, виндет. ХӀорш суна Ӏахьлетара цӀа бусулба ца хилла хӀорш, иштта просто. Абсолютно. Притворяться деш. ХӀунда аьлча оццул хуьлийла дац, цу тӀера юххе. Вай оцу кепара резко гал муха воккхур ву, дац? Виндет хьайн чат чу хьажа бохуш, та, вукху язйина. ХӀун ду те оцу чохь, хьажа? Вай, хӀан, хила хӀун ду? Потихоньку выравниваться для ситуации, потихоньку, сразу всё не бывает. ХӀинца аса олуш ву, и видео юй хӀинца, именно и видео кусок хӀинца ву хьаэцна йолу. Цуьнга, хӀинца олуш. ХӀара, 5100 стаг хьаьжжа шуна оцу ролике. Вай нохчийн маттахь ю шуна и полностью. А важа и накъост вари, цхьа шича яло мега боху. Цуьнга 7 сахьтехь 8000 стаг хьаьжжа шуна вукхунга. Нохчийн комментарийш ю шуна, дац? И ю хӀокхеран меттахъяьлларг. Дац, массо а ахь TikTok хьаллатинча, оцу юкъахь любойчун хьалхе юьйлуш хир ю уьш, кхетий шу? ТӀаккха цхьаъ ца аьлча ма ца долий, хи эш, хи яьлча ниран хи ма эшаде аьлла ду-кх, хьал, не до Роберт Де Ниро. ТикТок хьан майлин массанхьа хьалха хӀуьттуш йолчу тера ду уьш, тӀаккха. Метта бойла кхочу. Дин чуьра ара бойла, дина. Фатхьи а молли дӀатаса веза цунна, дуй. Бухар написать. Абу Кирилл, цигахь и вон хилча, и ялийначарна ала дезаш дац, и хьалха ялийначарна, и ду, ду, и дӀаялла. ДӀаялла, ялийнарг ала дезаш дац. Нах яла еш. И Магомед тӀера дуьйна дӀаеллумаш ца хуьлуш, иштта хадо дезаш ца хуьлу цуьнан мах. Ас лично дӀабаххе, да, и нагахь, и шиш яло дагадеанарг, ялур ю бохуш ерг стаг хеташ вац со, да, и мила валахь, тхан да Ӏийса валахь. Нагахь санна ша ялош верг стаг хеташ ву бохуш верг вац, хьавалийша. Я нохчийн къомо и тӀелаьцна ду алий, да? Я Дела лоцур ду алий. Кхеттий, ний, цхьа жахи-жахи, цхьа пал юьйцу кхакха. Ялийна йолу кхай пайхамар а меца стаг боьрша. И яло дагадеанарг вац, и хабар дуьйцуш верг стаг хета суна. Дог-ойла йолуш, хьуна хьанал ю бохуш, и къамел деш йолу ма яц, и вообще стаг хеташ вац со. Нохчашна ва и а ду и, да? И а ду, уггар борш долуш хӀума ду. Это? Вот на этом точка. Дай, дер дац нохчаш улле дитар долуш хӀума дацар иза. Кхин алкоголик яц. Кхин а шу. Цунна кӀолкъ иштта. Гергарниг ялор яра я. Я иштта, иштта шо кхаьчча беран алкоголик, и леза хир, гӀаза кхин алкоголик, цхьа а нохчий ца юьйцу. Иштта шо кхаьчча, йоккха шо кхаьчча бер далда, ну, педофил вац. Ну, Магомед педофил ву, но цхьа гӀазкхи педофил ву, цхьа къобал, ну, нормально гӀазкхи къобал ду, да. Ламаз карладаккха деза ветеран, дика ца хаза. Хезаш яра яцара хаьа цунна, и цхьаъ тӀаьхьа ваьлла моьттуш вара со, и кхайкхинера ас полицейский машина. И хир до беггеш, со-м сайна тӀаьхьа ваьлла моьттуш дӀаведдера, и шен беггеш хилла накъост, полици кхайкхинера, и гӀо яра иза. До конца ца мега бохуш, и къамелаш деш верг. Цунна нохчалла кӀеза ма ду, цунна ийман заьӀап ма ду. Цо шен куьзгана Ӏаш ойла е еза делахь, сан пайхамар боху стегазо а ялийна хилча, суна хӀунда ца мега? Сан пайхамар хилча стегаза, суна хила хӀунда ца мега аьлла, иштта ойла е ма еза цо. Цунна ийман заьӀап ма даьлла. Вайна хӀун олу иза, вай сар гуьнде нохчех тарий бац уьш, иштта ду. Хаза ахь, но иза цхьа Ӏарби духар а доьхна волу нохчи вуй цхьа, Ӏарби коч а йоьхна, духарш а доьхна, хьехамаш беш царна, хӀунда ца олу те кхара? Церан вообще цхьа а нохчи вайн, нохчи дуй хууш дара кхара алар. Иштта нохчи вид яц, ца яц вай, кхара вай, суч, кинаш, бу царна, цхьа ала деш бу. И Ӏарби духарш доьхча, хӀума ца олу кхара. Лер юкъа и зударий, и йовкъаш даьхкина, Ӏарби духарш, мажа вашин цхьа гезар юкъа хьехамаш бе. Царна ала. Церан хӀун, нохчи церан хӀун ду, уьш нохчи яц, вообще тарий ма яц уьш. Эхь йолу, и зударий йовкъ тиллина. Ба, царна хӀума, царна уьш нохчи ма бу уьш, уьш нохчи бу, хьовсийша. Ма хаза ду кхара. Эццал яссумаш юкъа шу. Амма алар вайн и педофил эццал боьха хӀума хила, и къобал еш, кхин боьха хӀума хила иза. Цул боьха хӀума. Ас бах тахана, и судехь валахьара, цунна статьяш ю, кхайкхор йолу статьяш. 20-30 статья минимум хир яра цунна. Цунна по несколько тысяч пожизненно хан йогӀур яра цунна. Цо лелийна долу хӀумаш дуй. Представьте, хӀора юьртахь лелийна долу хӀумаш дац, цхьа юьрт хьалоцу. Эцу юьртахь рассматривать ду эцу хӀума. Так, хӀора юьртахь дина долу хӀуманна, зударий, бераш хьийзийна, майнаш байна, бахам хьабаьхкина, грабежи, разбой, насилие, беда, хӀора юьртахь нах. Так, хӀора юьртахь, цхьана яздина чу пожизненно йогӀу цунна эцу юьртахь. А цуьнан иштта ерчу хӀун ду-кх там тысячи пожизненно хан йогӀуш ю, ма йи. Цхьана а ба оха къобал ву. Эр ац, нохчийн дац. Нохчийчоь къобалдойла а яц. Стаг ам вац нохчийн буьйцур бацар вай кхузахь. Вообще, ши копейка дӀало стаг ам яц. Тахана цхьаммо TikTok ца латий-кх аша? Ва со гӀуда тоьхна ву хӀинца. Кхана цхьаъ дӀадоссу буьйсанна шиъ долуш. Кхин ши де даьлча. Кхин цхьаъ тӀаккха хӀинца важа восстановить деза. Кханен тема еза, ИбрахӀим, шестого. ИбрахӀим, кхин цхьа видео яйтина хьуна ас хьуна. Оцу и Франция ву и накъост. Нохчий тӀехь хӀокхарна дукха беш болу Ӏарбошца отношение муха ю? Хьуна яйтина, яйтина вац. Яйтина хьуна, цхьа машен йолуш дац. И хӀоттий, иштта дукха беза шуна нохчашна дац, дукха хӀокхара ги боьхкина лелаш болу нохчий буй. Ги боьхкина лелош болу Ӏарбой буй уьш. Хьовсал, ша цӀеран ши Ӏарбой вуьйцу ца хуучара дац, дуьйцу и Ӏарбой. ЦӀера цхьа борз дӀайоккхуш йийца, Букирил? Йийца, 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 йийца. Иштта хьала ваха дӀаяьккхи, шу нажас ма ю. Нохчаша шаьцций цхьа же хилчи, атеистчи, цара лела мегар дуй нохча. Уьш нохчи, цӀена нохчи, ахлу, Нохчи бу ду. Ахлу сунна вал жамаӀа боху, нохчи боху ду. Цундела иза вообще мегаш ма дац. Нохчичун борз лела. Кхин цхьа ма дан мега дара, байракх тӀе дӀаяхна, Нохчийчохь мел йолу борза йина дӀаяккха дуй. ДӀадуьйна дерчу, дац цхьа борз ца юьтуш Нохчийчохь дӀаяккха мега. КӀорни тӀехь дуй, йиш дуй. Да, павлинаш яц, павлинаш ю цигахь яжуй. Павлинаш гӀоле ма хилира, но Мюнхгаузен чохь санна эшар ма кхуьйту павлинаш. И мел йолу борз яц Нохчийчохь, йина эмкалш хьаяло дуй цхьа, эмкалш яржийта. Берзо йина эмкалш хьаялийча, дика хир дара аьлла хетара. Тем более, базарахь эмкалш жижиг, кхин жижиг эца мегаш ма дац, базарахь эмкалш жижиг дуй, духкуш долуш кхин жижиг эца мегаш дац. Хаьий шуна? А бежан усто жижиг эца йиш йолуш вац кхо, базарахь эмкалш жижиг духкуш долуш. Дипломатия яц шу просто вообще, дипломатия яц. Баккъалла шо, бежан жижиг эца йиш яц цига базарахь эмкал жижиг делахь, да? Дуьйцуш ду-кх, дуьйцуш ду-кх. И хеза ву-кх со, и хӀинца дуьйцуш боху, и цӀа, и базарахь, иза эмкал жижиг долуш, бежан жижиг эца йиш яц. Эмкал жижиг долуш. Кхайкхина хатта деза, кхайкха. Вай дешна дуьйцуш ду-кх. Эмкал и вай чохь, вай цӀа дуьйцуш ду боху, Абак. И вай цӀа дуьйцуш ду боху, и гӀуллакх иштта дуьйцуш ду боху. Хьайн лаахь до, не, хьайн лаахь до, бежан жижиг оьцуш, хьайн лаахь устагӀа жижиг оьцуш дан ма дац. ХӀунда аьлча эмкал жижиг дуй, деза ма ду. Аллаху, Аллаху аьлла де ма дай, хьайн луург эца йиш ма яц, я, дац вен, ветеран. Аллаху аьлла ма дай, хьуна деза бежан жижиг хьо ву ю, вообще, хьо, со, вай, хӀума ма яц, эмкал жижиг даа деза. УстагӀа цхьа а хӀума эца йиш йолуш вац, кхо базарахь и духкуш эмкал жижиг долуш, иштта ду боху вай гӀуллакх. ХӀотта борз дӀайоккхуш. Мисник обойти дина цигахь. Хатта хаьттина, цхьа эмкал мохь тоьхна, мохь кхайкхам бина, эмкал жижиг дуй кхузахь, дацахь, тӀаккха хьайн луург эца йиш ю, нагахь санна цигахь эмкал жижиг долуш, кхин жижиг эцна дӀаваха йиш йолуш вац кхо. Ткъа эмкал компост ХӀума дӀахеза вай нахчаша дукха сиха завалить до гона эмкал яьллинарг. Хеза, ас эр ду хьуна, суна хеза, так, 30, 30 шо хьалха хезна ду-кх. 30 шо хьалха хезна ду-кх суна. Первый тӀом дӀабаьлча хезна ду-кх суна. Базарахь эмкал жижиг духкуш долуш, кхин жижиг эца мегаш дац аьлла. Именно 30 лет назад хезна ду-кх суна. Представить де, цига вон эмкал жижиг, из объявить дина вуй маьждиг чу. И тоьхна шайн эмкал эцна дӀа а вахана. Массо а хьа а вена, сайн эмкал жижиг эцна. Эмкалча иштта долуш духкуш хи эца йиш яц шуна, мала аьлча, муха хир ду? ХӀинца цхьа нохчийн цхьа пекъаро бежан а кхаьбна, бежан йина-кх. Цхьаммо бежан ца оьцу-кх цуьнгара. До цхьанна яздина ду аьлла, эмкал жижиг дууш ву. Деза ца деза, и даа дезаш ву. До цхьа пекъаро жижиг духкуш ву. Всё, цуьнан хӀаллакьхилча а дацара. Эмкал дӀаяллалц. Ца лаахь, эмкал лаа езаш ву-кх. Иштта хӀара адам эгӀа, ас бах, 96-й годехь хезна ду-кх суна, 30 лет назад. Даже 97-й годехь ду-кх. 96-й, 97-й год, вот. Я говорю, 96-го года или в начале 97-го года, иштта хезна ду-кх суна. Да, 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 суна хезна цу хенахь. Эмкалш цхьа жимма яьржахь, ахьа ма бохура, хи мала йиш яц чишме аьлла, иза юкъана доккху ду цара. Не, чӀогӀа меттах бевлла ваьш бакъала. ХӀорш хаза нехан санна нахала болу хьуна, эфире болу массо а Ӏуьргахь дац, вообще дац дӀахаьдда. Ас ца бахьана, массо а Ӏуьргахь и шаьш вуьйчул тӀаьхьа нах сопоставить, нах Ӏовдал ма бац хӀинца, кхетий хьо? Нахана гуш ду хӀокху. Массо а меттехь, хӀокхахь цхьаъ дуьйцуш, букъ тоьхча, важа дуьйцуш, хӀокхара мел дуьйцуш дерг юха дац аьлла, нах хӀинца цхьа дика. Велахь, хӀокхара дуьйцург бакъ дуй те, хьан дуьйцург бакъ ду те, телефон хьан ма йиллина, тӀе бег ма таӀийна, дац цӀа бак. Хьан гучу ма долу, кегий нах Ӏовдал ма бац. Кхетий хьо? Айо, хӀара пуьчча буьттуш, хӀара газ тӀе халат тоьхна метте, вахе. Кхетий хьо? Эццахь дӀадолуш дуй. Шайна луург дика ду шуна и цара дуьйцуш, дац. Уьш хьекъал долуш болу уьш Ӏадъийр бара. И цара, и шайн юхкуш йолу уьш яц. Вообще, просто валеш, Абу Бидбалс, дац, нохчийн Ӏадаташ ларбе эр ду аьлла дагахь дацара-кх суна, дац, просто. Валеш, цхьа пайхамаро именно церан гӀиллакхехь и хӀума дара, и, да, вообще, чот йолуш хӀума дац боху цо пайхамаро шен шича яра. Со иштта кхетта-кх оцу положениех, дац. Цунна чот ма е, шен цхьа пал ю, дан дезаш дац цо динарг. А халат Иштта разо, разо. Халат юха езаш юй те, собрание, абак, халат юй те юха езаш, да, обязательно, суннат дуй. А? Ца, суна-м уже сом вообще галваьккхина цара. Короче, хьайн мас ду, тӀе юха езаш ву, ву, ву. А? Короче, оригинал нохчи. Хьайн мас стег леладе боху кхара, короче говоря. Со иштта кхета хьо положение, да? Ва, мас стег лела мегадац аьлча, хӀинца мегар ду боху? ХӀинца мегар ду боху? ХӀинца мегар ду боху? Да, йо, йохь тӀера цӀока Ӏа эккхина дуй. Хьармац заблокировать йира-кх со дуьххьара. Со тӀехь кхуьуш хӀума дац цара. Гид вац Афганистанехь дон, блогериг дӀаволла сиха тӀе и афганский хӀумаш тӀе ца юха, иначе, короче, цецваккхур ву бахара. Сразу базара е ца эцна тӀе юхийтира. Элди, марша вогӀу, чохь вуй хьо? Видео Аса и цунна а, вукхунна а тӀе дӀаделларг мегий шуна? Дера мега полностью дӀаделла ду-кх царна, дера, вайн детта, полностью дӀаделла ду-кх. И хьалхалера старичунна а, хӀинца новичунна шинна тӀе дӀаделларг мегар ма ву шуна, вуй? Старый Новый Завет ши яккхий? А, а. Старый новичунна тӀе дӀаделларг бу шуна, веза а ца веза а. Да, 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 это, хӀинца дезаш хьал ду. ХӀинца Новый Завет тӀе долуш ма бу уьш. Новый Завет тӀе болуш ма бу уьш. ХӀинца дер ду, да? Тахана чӀогӀа интересный де ду шуна ван, Ӏуьйранна, короче, канал дӀакъовла аьлла, дац угрозаш еш нах баьхкинчу, шуьга хабар дӀатоха веана аьлла, цхьа передаст веана бахара, Вендетта чу, передаст ву бахара веана, дӀакъовла аьлла, сарахь, или московский хан ю те, или Шен гӀенах гинарг дийца веана хьал те? Хилла, Хац суна, московский хан ю, хац суна, или европейский хан ю, хац, передаст, юха вогӀур варий те? Ши прикол. Гонец. Гонец вайтнах. Лукас, Лукас, баш во, Ӏуьйрин ши жӀов кхетта чу веана ма вацар те, ша кӀур баьхна, вац, да? Просто прикол ши чоре кхетта дон, иштта хаза-хаза, да? Кхин цхьа оьзда чу ма ца дийцира цо. Просто шен хазна цунна и ши прикол волуш цо. Не, не, цигаре хьавайтина оьзда воцург товш ма дац, селхана баьхкинчара вовшийн деш бу аьлла, короче, структура беш. Признание. Церан дӀабохуш хир бу шуна, Дела да, и къамел царна чекхдалахь, со цецволу хьуна, дуй. И къамел нахала даьлла ду шуна, 5000 стаг хьаьжна цуьнга уже, ша верг нохчи ву, цуьнга хьаьжнарг. Комментарий шуна ца юьту цара, короче. Уже 5000 сов стаг ву цуьнга хьаьжнарг, и видео дӀакхочур ю шуна царна, дуй, в любом случае. И структурехь болчара тӀевахийта там бу хьуна вендетта, и шиъ дац. Ӏодийча ву цигахь. Ӏодийча ву цигахь. Къамел дац цу тӀехь. Ас боху, и чекхдер долуш къамел дац хьуна. Делахь царна дӀатусалахь, цара дона цец а воккхур ву ши да. И дӀатусаделла ду хьуна. И хӀуьттаренна дӀатухур долуш нах дукха ма бу вай цӀахь, хаьий хьуна, дика. Уьш бӀаьрга, и хӀуьттаренна дӀакхачор, переслать. И камера латина соьца жихӀад дӀакхайкхо цхьа муджахӀид кара вацар те, АллахӀа тӀехь. Кафиршна. Цхьаъ ма муджахӀид везар суна, улле хӀотта. Уьш ца мега боху, жихӀад ца хуьлу цунах. Вай жамаӀат, жамаӀат хила еза еза? ХӀу жихӀад дуьйцу кхузахь? Бу, Ӏадат, короче, ша хьалха дехар лелаш хилча. Де, Ӏадат хьалха да, бахар. Астагфирулла. Астагфирулла. Астагфирулла, астагфирулла. Ваша ба, ба, со уже халат, хьажа, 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 бен хьажа, представь, оле, цхьа халат тоьхна, цӀе мажина, багахь сивак йолуш цхьа, тӀе йолу тилина, накъост дукха вахийна, нохчийн Ӏадаташ хьалха даккха бохуш, представь, оле я. Бусалба дин кӀел тат боху цара. Дела да бу. Ас хьуна дӀаяйтина хьуна. Ас дӀаяйтина хьуна. Ца яйтина, вай Ӏадаташах Дела ца ву вай тӀаккха, вай Ӏадаташах Дела веш ду. Магомед, лелийнарш боьха гӀиллакхаш хилла те? Магомед, тӀе ца хилла цо лелийнарш, да? Разовый дина ба цу постоянно. Да, давай, ты, ну, цхьа иттех ши чаьлинехь хиг дар бах цу. Цхьаъ бен дац бах цу, цхьаъ бен ца ялийна цу шича. ХӀун ду, ялийча цо просто шайн цигахь ялийна цо, короче. ХӀун дарий цхьа, ваьш, тергал дан веш хӀума, но тӀехь халат ю-кх хӀокхунна, да, представь, тӀедиллина а доцуш ду. Халат ю, вахана. ТӀе йолу дӀаяьккхина, пес тиллина. Ай, дели я. Ах, цо дуьххьара аьлла долу хӀума дарий, ю, пач вай цхьана къомах дац хьуна. Хьо нагайца лаца, хӀу, гӀумкий лаца, хӀума йо, хӀу ю гӀайна хууш ду. Вай къомах бохуш, нах бохуш, къамел ма делахь кхин. Абу Де Ниро. Со ма ветталахь хьайх. Я нохчий ма бетталахь, нохчий юкъа ма ветталолахь. Нохчий тӀеялла чӀогӀа Ӏан ма хьакха. Цхьа тӀулгех цхьа башня еш, цхьа прямой эфир яра цуьнан. Ас ю аьлла, хӀинца. И тӀулгаш, и хьажцӀара денам дац цхьа, и хьокхуш хилла дац цхьа аьлла, яздича сразу заблокировать йина, хьан ваьцна а вац цо, оцу тӀулгех еш ма яц цхьа. Цхьа башня санна цхьа хӀума тӀе а бетош волуш вара и тӀулгех, да? Халат тӀе вахана, иштта ву кхо. Но хӀинца Ӏадаташ леладе ваккха шоьга. ЧГТРК белхалой буй хӀокху чохь, дера боккхуш ворта, хӀинца-м. Ай, да, да, шу дела. Дистхила, дистхила, куьг а хир. ЧГТРК тӀера, Путинан тӀера, АллахӀан тӀера, шу пайхамар педофил тӀера дӀаделларг ву шу кху чохь. ХӀинца хьан баьхкина шуна? Болх тӀе хьан веана? Хасиев Майрбек, хьуна тӀе дӀаделла. Хьо леха ца лехийта, хьан веана цаьрга? Прям на месте ву-кх со. ХӀинца иштта камера лате, хӀинца иштта камера лате. Ша таг бор суна шу цӀахь ю, шу Афганистанехь ю, шу аренца ю, шун кӀезиг бала бу. Головка баккха гӀерта шуьга. Иштта камера хьалахана, со головка боккху шуьга алиш. Ша бор ша таг йолчо. Алал. Чахь, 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 чахь. Аллахи хачи чохь карадойтур ду шуна. Ал? ХӀун бохуш ву хьан дийца ша таг елла? Да, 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 во и коьртаниг и ду. Бахьана. Нохчий ху педофил, педофил ю аьлча, нохчий корта баьхха. Дайша йоӀ цуьйшега таг яц аьлча, нохчий корта баккхара. А, баккхара. А. Шайх Либарес гайтиш, хьан еллиш шай табло. Давай, шу чӀогӀа Хасиев Майрбек. Хьо проститутка дуй, призываш еш долу. Хьо кхин цхьана а доьду ца доьду хьажа. Израиле лечение гӀо кхин. Соьца жуьгти связи бойла. Хеш вац. Ой, васса. Хасиев Майрбек, кхин Израиле лечение ма волан, аша била рисковать ден дона. Иза мила ву вуьйцург до, цхьа Ахмад Сила цхьа спортклубаш лелош верг ма цхьа вуьйцург. Ю, ю, спортклуб публичный. Израилехь ву-кх, да, где-то лечение. Кхуза Австри гӀолан веана лел ма хилла иза. Кхузара говнюки шуй, цаьрца цхьаьна. Кхин вогӀу хьажал, кхин вогӀу хьажал. ХӀун дина, хӀун дуьйцу? Левый паспорт вина хир вара цигахь. Бат веза Ельцин. Цхьа швон дер хир ву, цхьа паспорташ хир ду, дах суна гина-кх церан, кхуза веана цхьа накъостий, да? Абрамов, хӀун аьлла нагахь, фамилия йолуш, загранпаспорт ло. Ду дера, шеца ца веана, 100%. Кхуза полиция дукха хан ю иза, 2008 дара гӀатсан веана, короче. Цуьнгахь долу паспорт, цуьнан йолу цӀе ю Абрамов, хӀун аьлла, фамилия Абрамов ю, загранпаспорт российский. Кхуьйо, Хасиев Майрбек. Хьо таг боршайла, иштта камера хьалалате. Яздинарг дац, я. Хьан баг хула ала? Таг ю. Давай ала. Хьан гула хьалати я камера. Ас миллион доллар тӀе а дулли тун. Кафиршка. Хьалати хьалвала. И бусалба вежаршна и гайтийша, и борз дӀайоккхуш йолу видео, и аьтто болчо, ИбрахӀим, хьо валахь чохь. И бусалба вежарий бац, иштта муха отношение. Хьеший, куьгай дац чохь дуй хууш ду шу хӀинца, дац, и хӀумаш хӀинца нах дистхилла шаьш. Проблема яц шун. ХӀун дахьаш баьхкина шу? И канал дакъовла ца гӀо. Виндетта чохь хилча баьхка вац уьш, лате. Еш бу уьш. ДӀаяккха баккха, Ӏаьрбой буьйхамаш, борз машен тӀехь йолуш, дӀайо ма йоккха баккха, да, дӀагезар йолуш, да. Машен дӀайоьхкинехь, тӀера цӀе латийна йолу дӀаяккха бах. А верблюд тӀе лаьттина хилча? ХӀа? Мича? А верблюд нормально хилча. А верблюд тоха мегар ду, верблюд тоха еза, золотан. А хьан йиъ бен ма яц, иштта кхоьллинарг мичахьна? Ас цхьаъ дехьа, мила вара, Ӏийсан подарить динера ас цхьаъ. Дела, цуьнан ирс хир дара. Бензин дӀа а даьлла. И машен дӀаювкъуш вац, Абу-Керен. Абу-Керен, и машен дӀаювкъуш вац, цо дӀаювкъуш собар дела. Цу тӀера борз хьаэхна, вукхунна тӀе эмкаллайтина дӀаелла. Не, и чӀогӀа нийса хир ду-кх, иштта дац. И подарочный. И Ӏийса цхьана бензин чекхдаьлла Россия некъа ма ву, и цхьана гӀаш цхьана, и телефон зарядка яла ма йоцуш, цхьана новкъа висинчу тера ду. Дела, цуьнан кам дела, дела, же верблюд нисъелла новкъа висира, ца висина. И тӀе халат тоьхна, коьрта чалбан тиллина, и шен товараш дӀасакхоьхьуш, М-кил караван хьалха а ваьлла товр вара хьуна Ӏийса, тӀаккха некъаш дойуш ма дай цунна. Тхан дех дутка а долуш, бай. Ай, да, вайга яккхийта кино яра. И зуда ялош верг вай. Немка ялош верг вай тӀаппа. 12 тысяч доллар ахча дезаш зуда ялош везаш ву ша бакъ, Удуговна хӀума ма ала дац. Всё, скоро тебя убьют, аьлла, ваха суна тӀемаш кӀант дац, Удугов газ ю аьлча дац ва. Жди, скоро тебя убьют, аьлла, дац. Муха хета хьуна, Ибрахим? Ничего себе. Дела да, о. Имеет связи, да, с КГБ? Шен ден хьайн луург ала бара, шен ден хьайн луург ала бара, Ибрахим, шен Мусан. Ну, Удугова не трожь бах, цо шен зуда яло ахча туда-сюда делла лур долуш, короче, ша зуда яло еш ву. Цунна хӀума ала бах, дац, короче, ас хьан иза, и Удугов шнир ю, газ ю, аш всё, жди бах, всё, дӀаваха иза, дац. Иштта бу кхо, дац. Мел чӀогӀа ма бай, аьлча кхеташ бац кхо, шу ма бай, а, бойуш бу-кх ша вег. Ша вег бойуш бу-кх. Муджахид веч, хаийталаш де суна. Со ладугӀуш ву. Машалла, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Вай баккхийчара хилар дуьйцуш, лакхара приказ ден ма бай. ХӀа, бойуш Берлине дӀакхечи юха цигахь Сталинс ма бай а, аьлла, юха дийр тхо бохуш. Бай а, пило. Терам дар балдиганча. ДӀакхуьйсуш ду, дӀакхуьйсуш ду. Ас иштта со камера дӀалаллатина, ас со Аллахьан тӀе дӀаделлаг ву боху. Иштта полный рост. Ша боьра ша таггег. ХӀинца шайн шнир яц трон тӀехь хиъ Ӏаш, цунна тӀе а хӀоттий, хьо головка боккхуш верг ву ала. Давай, хьалател цхьамма. Чен, чен, чен. Поджелет дӀабошур бу. Жилет мегац, кафир шер ю важа ац. Остановка уш санна яц. Свободный, Вендетта хезна, Вендетта. Абак, цу гӀоле хӀугӀур ю сан, Вендетта дика хӀугӀур ю, хьан? ЧӀод дац. Ира деш, ручной чӀод дац, и цуьнан цӀене гӀоле хир ду. Да, законно хир ду, къамел дац цунна тӀехь. Как раз лево а ховг ду царна. ГӀурт, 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 да, да, юкъа дечу, да, Абака. Кхечу ву хой, уста лоргаш муха ю цу юкъа дечу, гӀурт, гӀурт, хьан кускиш, и тӀара дӀатуьйсу цо. Хасиев, связехь ю. Цхьаммо куьг айина шун бахахь. Три девятки. И Хасиев а юьйцуш волу, и мичахь, хӀун дуьйцуш ву иза? Цхьа обращение, цхьа Миллион доллар ло ша боху, головка бохург. Миллион доллар лур дара ша головка баьккхинчунна бохуш. Инстаграм чохь. Комментарий. Ю и видео. ДӀайойтур ю. Но яхьа тешиг, да, яхьа тенуя. Европехь байиш еш ма баро шала, Европехь тӀехь байиш еш цуьнан организаци юй. Мел метте дӀаяхьийта еза ахт. Но говнюк шин, просто шаьш шайн деш дерг ца кхетош, кхуш ю дӀасалела йиш йоцуш, ду цӀера йовда йиш йоцуш, джихади Украине чу кхуьйсуш. Короче, полный хила дезарг хила мегаш ду кхин. Соьга жуьгтий тӀехь связи болу-кх, кхин жуьгтий махка Мегаш дац, а хиг долуш, нон однозначно. Кхин жуьгтий махка лечение йохуш яц аьлла, и шнир, Хасиев Майрбек. Хьо хьайн цӀеранаш, хьо цхьа лечение, Рамзани бераш, зударий, ца, со хьо цига мила эцна вуйта. Хьо кхин жуьгтий махка вон проститутка ма дара долу. Соьга жуьгташ яздина, шаьш хьан дӀабошур бу аьлла. Поджеле, суна гайта а гойтуш. Ӏаьрбий махка а ван, приближи мачаца лечение хӀунда ца йоккху? Жуьгтий махка хӀунда оьхуш ву? А, цига са дӀаӀийбан ца йоьдуш. Осознавать ца до кхара. Нохчий миччанахь бохуш тӀелоцуш бу, лоцур болуш бу. Ну, шу проституткаш-м лоцур дац. Шу хьан тӀелоцур ю хаьий шуна? Афганистан. Цара баци Ну, цига дӀакхаьчча баддиг, шу дийта шу копьяк эцна гӀур ма йициг. Да, да, полный копьяк хьаяьккхина. Девал, шу тӀай девал, царна кӀеларнаш хьаяккха тӀелоцур ду-кх шу цара. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марш во. Аллахи лайш ба боху хӀучу. Да, шорт бомбони шохчу Аллах ман во, да. Таппа, лати, хьажа, и Абу Битбал вац. Гурде, халат тоьхна вахана, Абу Битбал дуьйцу, ган, Ӏадаташ лело деза бах, муха хетон, дуьйцу айн. Да, иш ба вай, ши таг, ах таг вай вац эран къавелаш ду. Вай, о, смело, вай, знал, что это ваххабист, чё, ну, один речь деш, уса бац, ну, да, мы говорят, я шо, он не еза. Делла, доккха хӀума дац, представь, тӀе халат тоьхна вахана, короче, Ӏадаташ иштта дохуш дац, иштта, хьайо, представь, хӀара а вукъе дуьйцуш дац. Вай мича кхаьчча кхача? ТӀаккха хӀинца и пайхамаро лелийна, ну, суннат дац кху тӀехь, получается, да, иза? Некъаш хьалдолийта деза. И цхьа просто цо лелийна тӀе ду-кх, и цхьа просто лелийна, шен цхьа лелийна цигахь цхьа хӀумаш дара, уьш баш тергал веш дац кху хӀумаш. Представь, олия, и муха нислуш ду, тӀекхуьуш вац цо, тоже. И цо просто и шен просто Ӏа ца луш, и цхьа Ӏам ю, уьш лелла, лелли хӀо, Дела сан умматехь болу нах, суна тӀаьхьа хӀиттина болу нах, ас лелор дацара те бохуш. Цхьа хаза пример гойтуш, лелла хӀара ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дац. ХӀокхара и шо Ма лелла боху, представь, деш, да, цу мел йина герой обязана, да, ара, шу, атеист шу, яхкела. Но цо аьлла хир ду-кх, скорее всего, ас аша лело оьшуш дац, ас иштта сайгара лелош хӀумаш ду, аша лело шуна тӀедиллина дац. Абу Билале телефон ят волуш хир ду, иза гӀенах гуш ву те цунна, иза дуьйцуш муха дала те цунна. Ламан хьо, и видео яри, шиша ялор нормально ду бохуш, наост. Короче, 8 сахьтехь уже 9 тысяч, больше 9 тысяч стаг ву хьаьжжа, комментарийш вообще къаьхьа ду чу тухуш. Ма чӀогӀа болезненный тема хилла вайн юкъахь хилли, а? Ой, давай, давай, къаьхьа де ду, къаьхьа де. Иза чу гатар ка, иза чохь и шахиди, по ишне кан чохь лелхар бу и нах, а чу, ашта дау, дау, дац, ма къаьхьа де хир ду цаьрга вунда. Ца, чу детташ долу дена гина йо, дац хьайн ден хӀун яьннарг боху, вина детта а вицвар. Комментарий жийвеш вара со. Да, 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 да. Дац. Къаьда дукха зага биг дац. Просто, дац, со. Да то цунна самукъадаьлла са, дац. Вай нохчийн къам делла дац шуна. Оцу 9000 стаг хьажа волу оцу нахех дац, и цхьаъ шиъ хӀара санна йолу кхоъ йиъ ю, и хӀума дац, шу санна мушрикаш бохуш тӀаккха яздина. Кхин яц кхуьш дац, хӀорш йоккха тӀаьхьа хӀора елла шара и халачаш йо, хӀара хӀума шу шуна дац. Вай къам делла дац шуна, хӀинца делла да дац. Иза просто охьатаӀийна даьлла, уже полностью шайн чекхъяьлла аьлла дӀахецна яра кхара дац. Эти адам кхера а дина дуй. Кхера мотт, кхера а дина гӀа, тӀе ду мотт. ДӀа ду, чу детташ ду дуй? Хьо со Ӏаша эгош ву со, хьала. Вайга эгош. Пачхьалкх хӀокху вай нохчийн участник ву, тӀе а гушиг. Я, я. Хьо веана. Шу долча ма силла ю. Дера ю-кх, мичахь ву? Америкехь ма вац хьо? Америкехь. Суна Ӏарж ма елла. И малх, и да дуьне гор ду-кх, значит, прям, 100%. ХӀара стопудово из вац просто. И парик ю, анца хьалхин запись ю. И хила мег, и. Йолчох тера ду. А, и хира йон. Эхе. Элда бах, дӀа чу детташ ду, кӀантана дац. Делан неӀалт хила хьуна бохуш дац. Вай къаьда ду-кх цигахь, хьо чу мосазза волу цхьа минот, ши минот чу ваьжна, 200, 300, 500 стаг Ӏалвоьжна къаьда ду-кх цигахь. Дерг. Эццахь хьуна вай ламанхо, и накъост нахала велла, хьуна хаза нехан санна. Иш ӀагӀар борз гуллакхча аьлла олуш ду. И цуьнан авторитет хилла, нохчийн делахь хӀинца и дӀакхаьчча вовзур ву кхуьнан хӀинца. Дац? И дӀакхаьчча вовзур ву кхуьнан, и шен Абу Кирилл, и просмотр хьайгара тӀеетташ йиш ву йо? И хьайгара, окей, тӀеетташ ву. Но жуьгтиш, Израиле хьовза суна цхьа жима бакъдерг. Дац? Дукха ца хьовза. Къам хӀаллакдала. Делла дац, и накъост вац, ветеран. Цуьнан хаза нехан санна звезда хилла кху нохчийн делахь. Именно нохчий бу цига хьовсуш берш, ша вай кхунадин 95, хьаьжча дац, хьовсуш, гуш ма бай суна. Кхунадин Ӏийса 95, кхунадин вег нохчий ву, короче, да, цуьнга хьовсуш верг. 99% нохчий ву хьовсуш верг. ХӀинца и чурчарна ца гинехь и видео, дац хьалха. Цуьнан чурчарна, цуьнан дена, дац, цуьнан вешина, цуьнан шичошна, цуьнан дейишина, девешина гур ю кхуьнан, дац, цуьнан тайпана нахана кхуьнан уже. Цо ойла еш ма, хӀара-м ша югур йош ма хилла аьлла. А важа гиний шуна и цхьа, и концерте воьдуш верг, и дахал ма ваьккхина, ша ролик ма яьккхина, юха селхана яьккхина ролик гиний шуна? Оцу атеисташка ма баха а ца бохуш, таппа лахь веза-кх бохуш, дац уже сразу охьахиъна, дац, на мел хиъна, гиний шуна? Иштта метро вахча лелаш товш ма ю, и ма дар дийча, да, вайс, цхьанне деца дуьйш, пара. Гири а жалкий вид яр цуьнан, яри бомж санна цхьа Ӏаш. И бат гири оцу, Рамаз гӀо, бат гири оцу, валле. Ой, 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 барт, ой, ой, да. Мел кур вара и дуьхьале видео, хьалаэцалуш фараон йолуш, да, чо уххе, Вар сан Ибрахьиме дех кхуссаз и цо дела. Ибрахьим, ас хьуна айтони, хӀоттийна и накъост, хӀинца цуьнан вид мо ю. Короче, нахала ваьккхича, да, ци до, концерте, хӀуна шен зударий бахийта, борш ца хеташ шен бохуш къамел дича, яхьа, церан иза каби гонда, зударий тӀехьош, дӀатӀехьош, дӀатӀехьош, и пал чукхоьссина, хӀинца селхана юха уже хӀун бахьа. Ша шена гӀурт ца беш, ӀатӀийна велира цу Ӏовдал. Лишний раз опарафинился. Там хет и нах бац, тафеле лаьтташ, суна борш ца хет, и нах бац, о керстанех тафеле дӀахӀиттина, кхелуш йо продуктан очередехь лаьтташ дуй хӀара нах. И борш хӀума дац, и къамелаш деш болу нах бу, вот и эр дара аса. ИбрахӀим, шу вуй хьо? Вац. Рамштайн цхьа а, Элди цхьа а вац оцу. Тхан тенга бахьана. Подлагивать деш, яр сайн чу яри. Яр же хьалха йиннир, кхин дӀанисса леонар ИбрахӀим. ИбрахӀим, и цхьа накъост вацара, и цхьа зударий концерте бохуш, нах ца хеташ шена бохуш. Юха цунна видео ма яьккхиний вай, нахала ваьккхина иза. Юха селхана хӀинца хӀокхо деш долу къамел уже видео гина хӀокхунна, хьажа дӀатӀехьош, зударий схьатӀехьо, иза палли, юха утоьх, борш иштта шега соьзе вал бохуш, цхьа вара-кх цхьа накъост. ХӀинца уже сийсара метро чохь деш къамел ду, чукхоьссина, хӀокхо хӀун боху ладогӀийта вай, чӀогӀа интересный. Батт оллелла ю, гинза нахала ваьлла, хӀинца хӀума а дийцина. ТӀаккха, хӀокхунга язъеш ю цхьацца болу наха, хьо хӀун деш лелаш? Европе и дог ойла йолуш бохуш, дац? Ю, иза хьайта бахьана, и зударий юкъа тӀехьош, юкъа дӀатӀехьош. И пал хӀокхунна юкъа утоьх, и видео йича, уже хӀинца сийсара хӀокхо хӀун боху, хьажа, бетте хьовсуш, метро чохь лоьцуш ву. Давай, кино. Иштта кхин хӀумаш ма яцара. Да, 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 да. Моя петушиная. Тебе твоя петушиная, им своя. Ты просто Ибра, Ибра, Кхуьннега 5:51 чу Аллахьо жуьгти кафир ю хьо бах, хьо церан юкъе дӀа а вахана. Цергара, накъостал, цергара покровительство эцвала. И царех ву хьо бах. Ахь хьайгара хӀумаш дуьйцу иштта хӀинца. Хьажа, хьажа, Вендет, хьажа, Вендет, хьажа, хӀинца хӀокхо хӀун боху? ХӀинца шена хьайза бу, зударий, цара юкъа тӀе а, зударий, цхьа концерте, цхьа нах шен вашас, йишас, я цхьана долхка ван а вожина, хьовса, хьовсийта. Шен лаахь концерте баха, цхьа проблема яц, да, шен юха ваша а волуш, я цӀийнда а волуш, воьду. Ас боху, хӀун ду аьлча, хӀинца хӀокхунна гина, хӀинца хӀокхо хӀун боху? И нах ца хетара шена боху хӀокхо, хьалха йо и шена гайтча цигахь дерг. Делахь и боьха хӀума ду цигахь, цигахь дерг со реза вац ца боху хӀокхо. ХӀокхо хӀинца хӀун боху? Вам ваша религия, мне моя религия, боху хӀокхо. Хьайн хууш хай, нахана хӀун чу тоьтту вара, да? Аятехь ца боху, но аятехь хӀун боху аьлла, хӀара таг яц боху. 5-я сура, 51-й аят ду шуна. Эльмир Кулиев. О те, которые уверовали, не считайте иудеев, христиан своими помощниками и друзьями, поскольку они помогают друг другу. Если же кто-либо из вас считает их своими помощниками и друзьями, то он сам является одним из них. Воистину Аллах не ведёт прямым путём прошмандовок, вот таких, как вы, несправедливых людей. КхидӀа а ду хӀара. Абу Адель, о вы, которые уверовали, не берите иудеев, христиан себе сторонниками и друзьями, так как одни из них являются сторонниками и друзьями других. Иудеи берут сторонниками иудеев, а христиане берут сторонники христиан. И они вместе Да, хӀара Митроха акш хьийзаш вуй. Шайн дин Ӏамаде, тегезари. Цхьаъ таг Второе ца беш ю. Ю, Ибрахим, ю. Хаккирш болчу тера ду оха чохь, до лахара госсалон хаккирш бу оха чохь. Ши гетар качар. Хаккирш бац. Хин хӀу дийр дара кхеран, муьлш хилла, мотт бетти, иштта кийло. Шакалик долбая? Да, это нормально, да, Ризан, что наггахь шакал шиш цхьа когаш хилла. И лай, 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 шаьш юьйцу, просто ойла еш, просто. Шаьш юьйцу, да? Посланник вам ца веара. Цхьаъ йолий таг хӀунда ца йолу шуна, ва? А? Стегезари. ХӀунда ца йолу хаьий шуна? Шу пайхамар ца хилла дера стаг боьрша. Шу пайхамарца стегаза хилла ю. Шу а ю иза стегезари. Шайна аят, хьадис далича, нахана тӀехь доцург дуьйцуш, нахана петушиный, короче, угрозаш еш. Нах бойуьйтуш, ахчанаш предлагать деш. Шу пайхамар боху стегазо зударий байитина шуна шех стихотворени яьккхина. Сахих хьадис ду шуна. Кто отомстит за меня? Тому даю 72 путаны. Зуда юьйриг, блядь. Аллахьиг хоьттуш доцуш путанаш доькъуш вара цуьнан барделла чуьра. Говнюк. Таг яц шу пайхамар. Шу яц цхьаллиг цхьаъ. Шу цӀахь мел долу мол, хӀокху арахь мел долу мол проститутка ду. Кхахьпанаш хьадойла, кхахьпанаш грёбаный. Нах яц шу. Шу кхиъна шу дайш яц, я нах, я боьрша. Те а яц шу, я боьрша а яц шу. Гезарех хьайойла, гезари. Кхахьпанаш грёбаный, нохчийн мотт буьйцу тхуна юкъадаьржина долу. Са валахь, хьенан валахь, те газа ю шуна хӀора юьрта мол. Тахана хӀокху чу яьккхина хӀокхара дуьйцург харц дац, хӀокху чохь цара бохург долуш ду ца олу аша. Хетий, мудакий шаьш ма яра йолу. Иза дин чохь доцург дуьйцуш бац, хӀокху аяташ, хьадисаш чохь йолуш ю и пайхамар боху газа ма ца олу аша. Проститутка шаьш ма дара долу. Шу пайхамар хилла иза те газа шу а ю. Хетий, иштта долу берца йижнарг сан да елахь таг яц. Хьайна да вала, хьайна вари да. Цунна тӀе хӀуттуш верг а вац. И пидар яц шу пайхамарна тӀе хӀуттуш ерг ю тега иза. 32 сахих хьадис ду шуна. 65-й сура, 4-й аят ду шуна, 33-й сура, 49-й аят ду шуна, грёбаный. Да, вай шайн дин Ӏамадай, шайн бахкабелла суьйле кхоьха а ца бойуш. Хетарий шу? Хьо чохь петушица ма де хьа а юьли. ДӀаделла шуна тӀера. ИбрахӀим, хезий хьуна? Хезаш вуй, ИбрахӀим? Ша вуй? Хеза, хӀара волча нормально, сила йолуш ма ю. Вендетта, ас хьуна а яйтина хьуна хӀинца, хӀинца хьаяйтина комментарий. Хьалха туйш яц, ИбрахӀим? Эца хьай лички чу яйтина хьуна. Хаза, лички чу хьажа, ИбрахӀим, ас комментарий йиша лам хьуна яйтина хьуна. Шу ши, мичахь разный метки, кхечу дуьненна там, Горг долчух тера ду хӀара боккъал. Хьажа, стопроцентно горг ду. Вообще, цхьа жинни пал бу. Пал бу. Со якут, со якут, Чукотка ву со. Кхузахь малх чу ца бузу. Марха таба. Аша и комментарий ешийша, аша шу лички чу яйтина шуна, и сурт дац, и скрин. Просто ешийша. Да, еши. Ша не да еши. Хайш ма ешва, хайш ма. Аузу билла. Аузу билла. Просто для себя ешийша. Ламало, хезаш вуй? Субханаллах. Вилин, вилин, гейлас Ӏаш ву со. Аль-Къаида ду. Давай, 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 давай. Хира. Иштта хьал ду кхин, гуш ду хьуна. Вай ма диццара ду дуй? Да, массарна гуш дарара ма дар дийча. Не, переборщить дан мегар дац, кӀентий. Переборщить дан дикар дац. Хьо вообще галлелхар бу буй, бля? И молланаш дика бу шуна, Алла реза хуьлда цунна, и ма-дарра хьадийцарна, ма-дарра хьа ца дуьйцучул хача элеш шу опасный деш. Ма-дарра хьадуьйцуш берш бац, со чӀогӀа реза ву царна, да, иншалла, уьш гуреш цӀийна ялсаманехь. На берегу райских рек. Вендетта, запрос ду кху. Ахь кху чу бовла олий. Хьажим тӀехь уьш ма цунца. Цхьа, короче, дихайча, кхайкха деза туда-сюда бохуш. Иза слишком цхьа отмазка хӀума ду ахь дуьйцуш дерг. ХӀунда аьлча кефирш болчу ваха а хиъна вариант яц царна. Ну, Путин проститутка ду аьлла. А? ХӀара иштта хьалалатина, Путин дуй последняя проститутка аьлла. Ну, иштта аса-м Аллах ду боху. Аса-м Аллах ду боху, шмар. Цундела баш, ахь слишком къиза запрос шу хьан. Вообще юкъара юьйр ши шех. Юкъара юьйр вообще. Суна дика хезаш вара, винде. Хьо мича, хьо тӀайгара волуш, хьо ма вац, Афганистане вац? Со кхузара уггар цхьа дӀакхоьхьуш йолу меттиг ю-кх, эцна дехьа, Кабулехь. Дехьа велча. Кабулехь тӀай кӀелахь ца хуьлу иштта Ӏаш. Оцу Кабулера, короче, ша вега оккху сехьа вега вукхунна как раз. Дигна горг ду кхин, 100% хӀинца хиъна суна, горг хӀин шер ду. Вот и шишин хӀинца. Со хӀинца хӀара волчу дӀатӀувечу ву со. ХӀара волчу дӀавохуш ву со, цигахь хӀетте сила хир яц те. Зулкъарнайн дуьхьал кхета хьажалахь. ХӀокхуза мутный источник ю, хӀокхуза чу а воьссина, короче. ДӀагайта йиш йолчу, чу боьссинчух тера ду малх. Пока иштта охладиться дан. Мутный источник. Цигара баьлча Ши юха полици ма яц, ма ма дац. Полици ма яц, полици ма яц, ши юха, участок, участок хьалха хена Ӏаш ву-кх со, баьлча гоь а яц, чу вон дӀавижа. Де, де, хьакхер. Ма ялла хьакхер. До Роберт Де Ниро, Де Ниро юкъ. И чӀогӀа аьлла дош даре дац ели хӀинца. Бахам бер кхайга. Ӏад тӀе дӀайо. Дукха бер. ЧӀогӀа дукха бер. ХӀинца иштта ган а гуш дӀалур ду-кх шуна тӀера а, шу уммат тӀера а, шу до трон тӀехь волуш. Вай дин чуьра цхьана арабуьйлуш бу кхуьш, Вендетта, дин чуьра цхьана арабуьйлуш бу кхуьш хӀинца, къаьхкина положение, дац? Муха хета? Кхарам атта кху. Вай халат тоьа вахен, дац, Ӏадаташ лело деза баккха Абу Битбал. Просто ойла е ас бо. Шиш яр яр, цхьа тӀедиллина хӀума дац, вай Ӏадатехь мегаш дац баккха Абу Битбал. Просто ойла е ас бо. ХӀара шнир яц, хӀара Абу Билал боху шнир яц, шега чу йигна. Со доьзалхочун сурт кӀела хӀара, цхьа тӀерло хьакхун да, хӀара цигван ю шуна бохуш, хӀумаш язйина. Йо, связь ваьлла со кхуьнца. Аха. Ахьа мила ю боху цигван аьлла. Нир яьлла, тӀаккха балдаш тӀе а лета, къамел ца дало. Хьо соьгара цхьаъ даккхий, хьан верза нахрен боху ас балеш. Вообще цхьа таг я и, Абдурахман. Ас муха хир дара хьан доьзалхочун кӀела хьун да таг яц шуна цигван ю шуна бохуш хӀума се. Соьга хӀунда со, со мичахь Ӏаш ву ца хаьа. Хьан а волий соьга ала со цигван. Ас цигван мила ю гойтур ду хьуна. Это, тӀерло мила вац гойтур ду хьуна. Со хӀокху чуьйта хӀунда ца вогӀу? Те яц шу, я боьрша яц шу. Это, и нах яц шу. Ас хӀун баха, Путин дуй, иза проститутка дац бохург, шаддаг проститутка ду-кх суна, например. Амин, амин, амин. ДоӀа де вай, доӀа де вай, доӀа дай мегар дарий оцу тӀе? Я Раббана, мантикат наӀмаш выступа. Я АллахӀ, хӀара Путин, хьайн начальник дӀа а виги, хӀара тхо кочара ваха, я АллахӀ. ХӀара даккхий накъош сатуьйсуш йолу хӀара шнариш дӀайига хьайн публичный дом чу, я АллахӀ, я АллахӀ, хӀорш сиха дӀакхачийна цига. И Палестини хьайн публичный дом чу, хӀара тхо нохчийн мотт буьйцуш ду, хӀара кхахьпанаш дӀа а диги, шайн нанна дегӀ гӀерташ берш, шайн шичина дегӀ гӀерташ берш, иштта долу беран дегӀ гӀерташ берш тхуна юкъара дӀабаха, я АллахӀ. Хьо нуьцкъ болуш бохуш вийцина вара тхуна. Хьо связехь валахь, хӀорш дӀабига, гӀад амале. Фатихьа! Фатихьа! ГӀад амале. ХӀорш дӀавигар яри. Яйтир, яйтир. Короче, достойно леши, достойно леши. ТӀейогӀийта. Достойно, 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 достойно. Всё. И тхо окраинехь цхьана тӀай кӀелахь вуьйту. Цо бакъал Ӏаьржа цигахь. Короче, кху чу а ваьлла любой бусалба вош валахь, бусалба чош валахь, кхоьш валахь. Кху чу а ваьлла иштта хӀара латаийна. Путин, например, проститутка ду аьлла, доьналла дерг вуй, действительно, къонах саг ву баха, например. Амма иза, и Путина, и проститутка дац мел бохуш верг вуй, иза проститутка ду-кх суна, например. АллахӀан тӀера дӀаделларш бу шуна кху чохь. Путин вай вуьйцур вац. Путине цӀарах маьждиг ма де боху, шу боху бамон. Маьждиг бахар шим дахар. Маьждиг дайши, маьждиг дайши. Къуръан тӀе мотт хьекха йиш ю, керстаг хьа а эцна, ламаз карахь доцуш. Ахь, ахь, бо. Собар де, цӀонгаллах даккха мегаш доцуш, цхьа керстаг юххе ваха везаш ю, ма дарий дийцинарг. И муха Я, представьте, кога мача шоьх, Аллахе бази чу веана, Аллахе Камасутра, я цу тӀе мотт хьоькхуш ву. Представь, Путин. Ма ламаз карахь доцуш, хьаэца мегаш дац ма бара шу тхойга. Ар балар Иван Бич, блядь, Путин ма ю шу цу тӀе мотт хьоькхуш, муха хуьлу шу? Шайн Коран защитить де от кафиров. Проституткаш еш ма дара долу. Цхьа муджахид йо, чохь камера хьалалатина суна, уллехь хӀотта кафиршна жихӀад объявить. Обязательно ма дац, тӀедиллина ма дац, жихӀад кхайкхадар дац. КӀел диллина. КӀел диллина, ну. ТӀедиллина ма дац, дац. Хьай керста нахаца барт бина бертахь Ӏамерш ма дай. Не, ас и цо хьалалатина алахь, со цунна улле хӀутту. Хьалалатехьа, иштта вашим кефирши зударий, хьо чохь нохчи зударий шаьш хӀун динг дийр ду бохуш, къамел динарш ю шу. Хьалалате. Жен, жен, жен. Хьалалате. Давай, ал, кафирши зударий лелор бу шаьш, ал. Вай лела мила гойту шуна. Хьалалате. Лате, пидарш. Пушистик. Нах йоцурш. ХӀара хьайн главный мар вуй, шу марсхой буй Путинара. Церан дӀатоха мегар ду хьуна, мотт ву ша иштта. Церан дӀа а кховде, дӀа а эла, иштта Путин проститутка ду бахара кхайра. Ас дера Аллах шнайр ю боху хьуна сверху. Инфаркт хир ду, хьуна тховсам да. Да, боху. Берца вижа магош, айт даьтта даги, шичой бано магош, айт даьтта даги, карабаьхкина марехь болу зударий тӀекхийда магийна йолу. Шу Аллах ю боху ас, те газа. Шныр. Астагфирулла, астагфирулла. Тоба де, тоба де, Ӏатте. Дела, хӀинца-м цхьа ма хетар ю хьуна. Валлай, молла хетар ма вац суна, а телефон и, да, интернет глючить дан йолаелла, дац, 100%, да, оццул ду хьуна. И, вуй вара. Делла баккха. Ӏадаташ лело деза дац. Ай, халат йохаре тӀедиллина ду дуй, ИбрахӀим? Халат йохар. Халат, кхеран пайхамар боху стегазо даим лелийна ю. Кхеран пайхамар халат йохуш цхьа видео муха хетира хьуна, вина детта, сийсара саьтина ламаз деш цхьа йоӀ яра-кх, муха хетира хьуна? Корта дӀакъевлина хилчарна цунна хӀуъ гуш хилчий цхьа. Цига цхьа а яхье хӀума дац. Де он, ну, йо поклон яйтинера цо. Яйтинера, а? Дукха ма дон, хӀинца шен положение, знаешь, что, хьаверза ца бах, там бусул, чохь хилла, хьажа, Виндет, хьажа, бусул вижарш цхьаммо, хьай, дӀанисъем ца бан, ца бан, цхьаммо. Приходит, я чаш бух представь. Ца бо а до доцуш долу, вайн наноша ца лелийна долу хӀума, вайн наноша тӀехь доцург дац. И, хьан цӀийнда волчу чу вогӀуш верг, хьан ваша волчу чу вогӀуш верг, хьан да волчу чу, хьуна хаьа, хьайн шен маркхетаме правилаш ю-кх вайн, хӀоран хууш ма дуй. Иза, аш шу йо чохь йийцина йолу тегаза яц, Абдурахман бохуш, хӀокху Германехь а ю, хӀо чохь и связи яла, ас и газа ю, ас СМС-аш нахана до, группаш чу а оьхуш, шена хаьа шуна мичахь Ӏаш ву, кхунна фамилия бохуш, стегаза яц. Соьга цхьаъ дуьйцуш, хьан чӀогӀа дика кӀант варий, хӀокхунна ала хӀума дац, я просто динехь галваьккхина до пхьармат боху, буьйцу хӀумано бохуш. И хирнеш дуьйцуш, суна хьалха хаза къамел деш, шайн пайхамар боху пидар ву сан. А нехан чаташ чул йоле лелаш ю хӀара. Ас полностью суна хьакхетан скринаш ю. Это хӀокхарна ца хаьа мотташ шаьш хӀун лелош нахана. Йох, хьакхо хӀун боху? Цхьана буьйсанна сан сурт хьа а доуьйту кхо, хьо балхахь хилла ма хилла боху соьга. Ас боху, хилла со балхахь, хӀун хилла, Абдурахман? ХӀумма-м дац иштта, ас хьан цхьа а насиловать вина аьлла, иштта кхаам ца беана. На, ас ца боху, просто ахь соьга ца аьллера. ХӀара ша ю балхахь хилла. А соьга хьо хӀун деш вара балхахь аьлча, кхо хӀун боху хаьий шуна? Ша муджахӀидашан мотт бетташ вара боху юкъа а вахана. Ас хӀинца боху, Абдурахман, ахь аьлли, хӀокху чохь соьга цхьаммо хьо балхахь хилла вуй ца хаьтта дера хьуна, ас со балхахь хилла бохуш дуьйцучу. Я цхьаммо дуьйцуш дацара хьуна. ХӀинца а со балхахь мичахь хилла ву ала ца яхь шу пидорасаш. Шу шаеш общий взятый, ЧГТРК ца яхь, цӀера петушиный кхайкхамаш беш еш ца яхь. Хасиев Майрбек, хьо пидорас ца яхь, со балхахь мичахь хилла ала. Шу пидораш ма ю шу. Ас, айса эр, аша аьллачул тӀаьхьа ас подтвердить ду. Аша хӀунда ца олу-м хаьа суна. ХӀунда ца олу аша со балхахь мичахь хилла? Ца хууш ду шу цхьаммо хӀун аьлла, наркоконтролехь хиллий, вукху уголовный розыскехь хиллий, хӀун аьлла отделехь варий. Дера ма йолу шу йилла. Ас юха кхано хоуьйтур ду шуна кхаре, хӀунда ца олу. ХӀунда ца олу аша? Дера ма йолу шу йилла, бра, гезаре. Абдурахман, ахь аьллий хьайн муджахӀидаш, хьайн бусалба вежаршка иштта со балхахь хилла ву, муджахӀидашан мотт бетташ вара со аьлла. Хьуна юкъахь болчарна информаци дӀакхоьхьуьйтуш вара бахара хьо. Ас шен хӀинца цӀахь статусе хӀиттош, шурта суьрташ ду кхунна, капитан, старший лейтенант, ши чой боху кхунна. Уьш ша буй хьан муджахӀидашан мотт бетташ, Абдурахман? А? Пидор хьо ма яра йолу. Со балхахь волуш ца лел цхьанне мотт бетташ, балхахь воцчен ца лел. Ца лел, ца лел. Стен газа ю мотт бетташ, мичча бетташ яла. Ас шуьга чохь открыто дӀабоху, ас шух цӀа лачкъаний, ас шу дӀабовшийтар бу кафиршка. Ас шуна мотт тор бу ма ца ве, ас шу дӀабовшийтар бу боху. Окху Европе нохчий ю аьлла хьаяьккхина пидорасаш ю, нах байа беза бохуш. Ас шу шайн дай кхоха дохуьйтур ду, ас шу цӀера черг, шу дайш, наношка, эй, хӀара шайн бераш совций, кхана Ӏуьйранна йоьлхур ю шу. ХӀокхо ма, ас мотт тоьхна ма бахалашна, ас официально дӀабоху шуна, ас хӀара пидорасаш опущенный йийр ю шу бохуш. Со как раз таки официально дӀабохуш ву ас шуьга. Ас къайлаха шуна мотт ца биттина. Тысячами чохь сайн угрозаш ло кӀенташна, 700 тысяч оправдание луш Ӏийна со. Делахь ас лело там бар кхаьрраш бид. Делахь цхьана дений, нанний бала бийр бу-кх ас. ХӀара хӀокхунна доьзална бала бийр бу-кх ас бохуш. Ас цу кӀенташна елла и шанс. Со а хила там бар-кх шу санна дебил бохуш, кхета а кхеташ. Ну, цӀерачаьрца связи юьйлуш, кхузахь берш байа беза бохуш, кхета, а, и цунах вай ца ловзу. И цунах вай ца ловзу. Шуьца дерг ас шу йогӀу тӀаккха боху, цӀерачара Дела реза хила бохуш. Бакъдерг дуьйцуш берш буй церан хлеборезкаш дӀасовцорг, шуна ахчанаш а кхоьхьуьйтуш. Цунах вай ца ловзу шуна. Нехан зударий насиловать бийр бу шаьш, теӀо, хьан дӀа а Ӏийла, хьан нана а, хьан зуда а таӀор ю шаьш боху, шу къамелаш динарш, шу пидорасаш, царний шу дайш, нанош. Царний ас гӀиллакх-гӀуллакх лелор дац шуна. Шу кхийтарий? Со цӀахь волчу хенахь ас мотт биттина, ас пытать вина, ас насиловать бина нехан цхьанна фамили цӀе яьккхийша? Хьо до нохчийн маттахь хьехамаш болуш, хьо пидорас яц, и чу охьахиъна Ӏаш. Цхьанна сан юьртара цӀе яккхахь, цхьанна дукха голосовойш кхетам бара-кх ахь хьайга. Ас сайн улле зударшна со тӀекхийдина ву аьлла. Цхьаъ хазийтахь? Виъ свидетель валавехьа, шу пайхамар боху пидор ву, виъ свидетель веза ма аьлла, и къамелан бух бало. Шиъ мона валавехьа, шиъ. Хазийтахь? ДӀахазийтахь, нахала ваккхийша со. ХӀара гой шуна? Дан ма дац шуна. Шайн пайхамар йолу пидорасаш ю шу. Шу пайхамар боху стен газа лелла, иштта нахана тӀе буьйхалш шу йоккху. Шу ю иззаш. Шу шайн къамелан бало бух бац цхьаллиг цхьанна. Даже со и хилчи а бара аса. ХӀунда шу пайхамар боху стегаз цӀанло, и педофил йолчуьра дӀайолу, и инцестник йолчуьра дӀайолу, и насильник, душегуб йолчуьра дӀайолу. Шу динан цхьа иштта польза хуьлий со дӀаяьлла хӀума хилча? ХӀун хийцало шу динехь? Аяташ хийцало шу? Берца развод муха еза дуьйцуш долу. 65:4, 33:49. Лаз ца доккху, лазур дац просто. Ас къамелан бух бала бе боху, ас и чохь выложить йина, суна хьан де, хьан девеши, иш хьан дийна елахь, и пидораш яц. Ас со цаьрца связи вуйлар ву, хьан тунтхой бала, хьан тун деца вер ву со связи. ХӀокху пидорасига хьан йоӀ муха юьту аьлла. Шу муха ду нехан уьйтӀа хуьттуш? ХӀара шу йоӀ йий хӀокхунна мненехь бохуш, ас шу пидорашши Ӏойла ца йой, со шун бале ца волий, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шун, ас шайга хӀун хӀоттадо хьовсийша? Шайн ца йовза номер тӀера сообщение отвечать а ца еш, звонок, просто телефон хьаэца ца еш, ас шу нир ца эхийтахь. Аса а еттар ю шуна. Шу тунтхошка еттар ю шуна, шу ненахошка, шу дехошка телефон. ХӀара шу пидорас хӀун дуьйцуш лела шу бохуш. Ас шайга хӀун даладо хьовсийша? Тхойга ма дало и? Дало, дало, дало. Дало. Но шу сакхташ суна, шу пидорастический сакхташ суна кӀезиг бала бу. Шу ас единственное эр дерг хӀун ду? ХӀара шу пидора суна тӀехь доцург дуьйцуш лела шу, хӀара сацо шу нах яий шу. Шу, блядь, кхана Ӏуьйранна жоп дала дезар дац хӀокху пидорасах бохуш. Ас и къамел дийр ду шуна шу цӀерачаьрга, шу тунтхош, шу ненахош, шу дехошка. Ас шу пидора уллера зударш тӀе кхийдаш ярий, хӀун аьлла, стун дестийна деш ярий бохуш. Ас и къамелаш дийр дац. Шу йолу пидорас соьх шуьга ялур яц. Шу пайхамар санна пидорас, шу йолу пидорас соьх шуьга ялур яц, шу нир эхчи. Ну, аса, суна шу пидор йий аша кхиъна йолу. Цо кхуллуш йолу цӀенах жоп доьхур ду ас шуьга массаьрга а. Ас шу чу йодерзор ду шуна шадерг. Шу хӀоран хӀусаме. Шу хӀора хӀусаме. ХӀокху чохь мел болу нах буй, кӀентий, йоӀарий, хӀокху чу буй, шайн хӀуманна тӀаьхьакхийтина бу. Аша гина би, ас хӀара шу хӀора чу юхахьовзор ду шуна. Бумерангом. Ойла елаш хӀинца дуьйна ша хӀара хлеборез хьалагӀаттаелли. Суна цхьамма хаьа, хӀара шен гӀуллакх дӀагӀур ду, вай кӀелдисина иштта кхера а бина, цхьа цу ма дина, уьш кӀезиг бац аьлла. Чекхдевр ду аьлла, шаьш шо кхаьрша бехкина йолу цӀе юй? Пайда боцуш болу, цӀандалур долуш дац шу, шу дохк вахадой, хӀуъа хийцаделчи, и цӀа бехкина йолу цӀе юй аша? Аша нохчийн къоман цӀе бехке ма гӀоьрта, шайниг а маша бехкинера ду, и гӀиллакхаш бохуш, и нохчийн юкъехь даржо гӀерташ. Шу нохчийн къоман цӀе бехке гӀерташ ма дара шу. Шаьш шу боьха хӀумаш яра. Шу цӀе цӀанлур йолуш яц. Цундела кхечаьрга а боху, шайн цӀе ма бе. Теган, нормально теган цӀе кхолларх, и цӀе кхолларх, цуьнан цӀе бех ца ло. И кхолла гӀерташ верг вари, цуьнан цӀе ю бехлуш кхана, хӀунда аьлча вай кхана ахьа хӀокхун цӀе бехке ваьлча цӀе хӀунда кхоьллинера аьлла хоттур ма ду хьоьга. Ахьа доцург хӀокхунна дуьйцуш. Ахьа кхунна хӀара нана иштта ю бара, йиша иштта ю бара, зуда иштта ю бара бохуш. Ахьа дийцина долу хӀума дуй, цунах кхана жоп дала дезар ма ду, цунна ойла е. Аша шайн цӀе бехъеш ю шуна. Шайн цӀе цӀанлур яц шуна, аша со дохк вахаделлера, со эгӀийнера, со кхеташ вене. Ахьа хӀун дуьйцу хууш, хууш ма ду вай тахана, ахьа хууш хӀума дац, цхьа дан, нан, ахьа цхьа хӀумаш бохучийн дуй? Аша-м и шайн цӀе бехъеш, къоман цӀе бехъе гӀерташ хьадохуш, вай иштта гӀиллакхаш хилли, нормально дуй бохуш вай. ХӀара нохчалла дӀаяккха гӀерташ. Я им ойла яр, де хӀара хийцалуш ду шуна. Кадыров хир вац даиман. Путин хир вац. Россин хьал вообще тиша ду. Молланаш финансирование ду. Духовенство по 500 мел баш, 50 миллион долларш деш маьждигаш вайнарш хир дац шуна. Молланаш зарплаташ хир дац шуна. Агентура гучуер ю шуна. Цхьаболу нахе боху вай цу хӀуманца. Цхьа даккхий къинош доцург ву юхавала. Даккхий къинош долчарна-м дов ма дац. Царна наха дуьтур дац. Ӏедало дуьтур дац. Шу цӀе уже цӀанлой дӀаяьлла шу, шу уже цӀанлур яц. Межиев, Кадыров цӀе цӀанлур яц. Витра, кхин цхьа хӀума алийта, ХӀокху чохь Маьхди бохуш вара, Маьхди бохуш верг хӀокху чохь волу, мел кӀезга ши шо хан ю шуна. Маьхдига ас, Маьхди ас иштта бух балор боху, иштта юха чу а веана, чу чохь и далахь, ша иштта, короче, ша вистхир ву аьлла. Юха цул тӀаьхьа чу веанчул тӀаьхьа Ӏад уьйту, Ӏад уьйту, короче, ша эр ду цо, ма кегаве бохуш. Маьхди, хьо хӀинца суна попугай бохуш, яздеш ву. Хьо кхин таг ца хилла, Маьхди? Ма, попугай. ХӀун попугай? ХӀара юха дийцича хӀокху кхунах. ХӀара хӀокху дийнахь 24 на 7 дийцича ма шух цхьаннах хилла таг хир яцара те? Соьх попугай хуьлуш шух цхьаннах ма таг хир ярий те? Хьо дагадогӀу хьо чу веанчийн ас хьоьга ламаз дац аьлла, Къуръан чохь дага ма догӀу, Маьхди? Хьо вахара хаьттара яц цхьаьнгге? И чу чохь доций хиъча, хьо бакъ ву элира ахь соьга, ца Ӏаз юха веана хьо чу? ХӀа? Хьо харц ца хиллера, дац хьуна Къуръан чохь ламаз аьлла, доьналла кхечира хьоьга, Маьхди? Со-м попугай хуьлуьйту вай, хьо мила ву? Хьо мила ву ала? Со попугай хуьлуьйту вай, иштта хӀора дийнахь хьо цхьаъ ма таг хилла, Дела, харц дац аша дуьйцург аьлла иштта. Улле хуьттар дарий те шу? ХӀи ала хӀума дац, ахь дуьйцуш дерг опровергнуть ваьлла яц цунна, ахь дуьйцург нийса дац, уже олийла ма дац, уже гуш ду. ТӀаккха цхьа Амма ца аьлча, хӀара ца волу чу хи, хьо кхин аьлла ца попугай аьлла, цхьа дош аьлла, аьлла дезаш вуй. Цуьнан бахьа бу йоккха чу вахи. Кхин хьуна хӀун эр ду? Вай юха-юха дуьйцуш ду, им дийца дезаш ду. ХӀокхаьрна цкъа ала аьлла, кхин къовлайта, кхин дийца ца дуьйцуш, ша передача хӀара канал дӀа а олу езий, цкъа элий вай соьта эр ду. Вай хӀора дийнах дийца дезаш ду. Цо кхин хӀун эр ду, ийца аьлла, кхин аьлла ма дац цунна. Кхин ра ца велча, хӀинца юьхь гойтуш ю. Вай мел долу ма ду, хӀинца кхин хӀун эр ду цо, юьхь гайта олийла дац, боч вац олийла дац. Кхин хӀума олийла дац, данна, нанна кхара аьлла. Цхьамма ала ма дезий цунна, цо кхин хӀун эр ду? Процесс дӀайолаелла ю, хӀунда аьлча наха уже цхьаболу наха действительно аят кегор ду. Доьшуш вацахь хӀун ду те аьлла, гӀаскамат цхьаьнга хоттур ду, хьадис хоттур ду. Хьалха хетта хьадисаш дацара ма, хӀара хӀумаш ца хаар мел верг теша вайнца, нах интересоваться дийр ма ду. Ца деш хуьлийла ма дац. Шен тешаме волчуьнга дуьйцур ду, и ма ду цигахь, нахе диц ца вац, шен тешаме волчуьнга дуьйцур ду. ХӀара дӀадоладелла дай хӀара уже.